Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Okay, takulandirani kuno Mapena Studio program yathu lero yomwe timakhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana, zibusa osiyanasiyana malinga ndi omwe timanenera kuti Mapena Studio ndi channel imene timapanga kwambiri zokhuza za Mulungu. So timafuna tizibweretsa aneneri osiyanasiyana, atumiki osiyanasiyana pano pa Mapena Studio, cholinga choti tizikhala tikumva mbali zosiyanasiyana kuti anthu sanatipatsa gift yosiyanasiyana komanso kumva mawu a Mulungu timamva mosiyanasiyana. Omwe mungamvere inu si omwe ife tingamvere, omwe ife tingamvere si omwe inu so mungamvere. So no lero muli ndine host one John Chika Mabena kuchokera kuno ku Mapena Studio. Lero mu program yathu lero takubweretsani mlendo wina amene tikufuna ticheze naye mu program yathu lero. Koma tisanacheze naye timafuna munthu timudziwe chifukwa kuti mkuluyu ndikuti munakukhala koyamba kucheza naye ngati program ya live ngati mwe tikupangira. Koma siwachira ndo kwambiri pa Mapena Studio pano takhala kuponya kontuti mautumiki yake omwe amakhala kulalikira mukapita mbuyomo. Amene wandithu ndi Pastor Lamek Maile. Takulandirani Pastor. Tathokoza. Sundu zoti dzina londa lichula bwino ndithu ndi Pastor Lamek Maile. Ndithu lima pangiro pona usikawiri mwemwa chulamo Lamek ndijewa Lamek ndi Chingerezi koma lero ndipita mofanana. Okay, chabwino. Tingonena overa kuti just for interest kuti nkuluyu ndikunziwa taphunzira limodzi school, so mwina mudapo mafunso ena mwe ndizikhala ndikufunsa foti nkuluyu anali classmate wanga tuchokera kumodzi koma no panopa ndi mbusa yana ambuya adamwita ni ambali ya ubusayi ife anatita ni ambali ya zomwe timapanga za medias. So kukhala munthu friend amene tayenda naye limodzi kuchokera ku school kuchokera sode limodzi ndichonabe kuti ndi chinthu chopambana ndithu kuti titava chifukwa choti chomwe chimandipasa kwambiri chidwi ndichoti nkuluyu tili ku sukulu samaonetsa zoti panali za ubusa kapena panali za jena, anali ngati munthu omwe tinali ena afe ntunomo ndipo pomwe timafunabe kuti titava kuti chinachitika ndi chani. Pastor Lamek takulandirani kachiwiri. Tathokoza na mafuna kuti anthu ndingowadziwitsiratu kuti munthu uyu ndikunziwa ndi nzanga ndingati mbale taphunzira limodzi school komanso tapita tikuchokera dera limodzi. Zikomo. Koma kwa anthu othu omvera atakhala kuti munango wina ake angofuna kudziwa kuti Pastor Lamek Maile ndi ndani, mukhoza kuzifotokoza motani kuti inu ndi ndani? Mwachidule kwambiri ine mwana woyamba kubanja la ana 5 mwapatola
chakumbira boma la Nchewu amene ndapanga maphunziro anga primary kana male maphunziro anga secondary ndilongera wakampanga CDSS from there ndagwirako ntchito ngati mphunzitsi kwa zaka zinayi from there ndimene ndimapamaitaniwe kupita kutumiki ndinapamaita ndapita kutumiki ndinabwera ku South Africa kumene ndikugwira ntchito komanso kupitiriza kutumiki ndi labanja komanso ndi mwana mmodzi padakali pano. Kufotokoza kwanu mkanga ruri mwandigwira bakhosi chifukwa mwankanga ruri mafuso onse mwene nawo mwangwayankha yonse pakamodzi. Koma tatokoza komabe tibwere mwe pang'ono fori mwafotokoza mwachidule kwambiri mosunga nthawi ndi mosataya nthawi mwana uri mudabadwamo anangari mbanja. Tinabala na 5 mbanja la kwathu kwa first born 5 okay jabwino. Sono sindikudziwa kuti umoyo unalotani momwe unali ang'ono umoyo wanu unalotani Lameki wang'ono umoyo unali ofewa makola mapanga zotani kunena muona mtima kweyo chisomo tinali nacho ndithu kwa kuti bambo amagwira ntchito kufoja kwa aswani thandizo kwenikweni sikuti chinali vuto kwenikweni kuti ndine mmodzi amene ndakulira kumudzi koma moyo wake osati ovutikitsa kwambiri sitinalopata makolo sanalopata komanso sikuti analopasodakula moyo osaukitsitsa tinakula mtu moyo pabwinoko ori kuyankhula kwina ndoti tikhoza yankhula kuti munakwera nthu paunyizo amene pajeni pofewa ndithu oti shuga ndi mkaka sizimasowa yayi. Ndititero ndikuti tilakwitsa zofunikira za moyo makolo amakwanitsa kutipatsa amakwanitsa kupanga provide. Yes. Okay jabwino kungochita chitsogolo mwali primary munapita pa Namale kenaka secondary mwapita pa Kampanje. Yeah, primary ndachita ku primary kuyaka 2001 kukafika 2008 ndi 8 years imeneyo mwakiso mwajambuye sindidabwerezwa kana serious there ndimene munapita pa Kampanje CDSS ndinakachita kwa maphunziro anga secondary kwa zaka 5 chifukwa ndi 4 ndinakachita kawiri. Okay kungochita mwina mwachidule mwina mukhozogawirako kwa anthu omvera kuti mwina Pastor Lameki Maile ali ndi zaka zingati kapena anabadwa chaka chanji kungochita ngati kungakhale kotheka poti azitumikiso nthawi zina mukafuna bisa zaka mumabisa. Panopa ndi zaka 31 okay ndi zaka 31 ayi ndoti dakali wachinyamata ndithu ndine wachinyamata ndithu very beautiful. Okay. So no after school pa Kampanje kenaka munakapangako za uphunzitsi kuphunzitsi munachitopita kuti TC kwapanga za uphunzitsi kapena inali jeni inali private school yomwe mumaphunzitsa kapena inali school yanji dzina school yomwe mumaphunzitsako komanso inali zaka zingati zomwe mwakhala muphunzitsa. Tiyemekeza kumwamba chifukwa cha funso limene mwandipatsa inine munthu ndimene ndikapita ku skulu chinthu changa ndinawudza kugwira ntchito ndi boma. Okay. Ndidayesetsa kuti ndipange maphunziro amene anga ndilole kugwira ntchito ndi boma. Ndinafotokoza pa Kampanje ndinakhalako zaka 5 malo mwa za 4 ndinalemba mayeso anga 2012 kuyamba amene ndidakhoza koma maphunziro angawo sama ndipatsa mwayi ochuluka kuti ndikhoza na ntchito zina pachifukwa chimenecho ndidakabwerezanso pamene ndinakwanitsa kupeza certificate imene inkanitsagulira makomo ochuluka katikati poti ndikudikira ma opportunities ena amene ndingamayese and passion yanga ikulu inali uphunzitsi tibwero fitiwo unali uphunzitsiyo ndi zomwe ndi passion yako yanu inali yoti mutakhala aphunzitsi ndikamaona kuphunzitsa pa Kampanje secondary ndinaenda ojibi oti ile desire yangu dzakhala mphunzitsi pachifukwa chimenecho ndileyo ku secondary kudijanga kunali ukafuna ntchito imene indikonzekeretso kadzakhala mphunzitsi pachifukwa chimenecho ndinakayamba ku volunteer pa Fiso primary pamene ndinapita miyezi 3 ndinapeza experience ndinapita tsopano ma private akuluakulu amene ndimagwirako ntchito ngati mphunzitsi koma sindinapite kuti TC
koma chifukwa cha passion ijayo imene ndinali nayo idandithandizira kumakozekera bwino ntchitoyo imene inkapanga anthu ondilemba ntchito kuti akhutire nane kuti kuzophunzitsa. Ndithu. Okay, skulu yomwe munaphunzitsa munaikokha skulu ili munochita so mwina zavizoro munati mmodzi mwamvera athu anali pa skulu imeneyo kapena ayi mmodzi mwamvera athu munamachoka dera limeneyo kodzidziwa zoti mkulu amene ndikundziwa inayi skulu ili komanso inayi dera lili limeneyo. Tukoza ndapita masukulu angapo koma mwina ndingotchula masukulu awiri chifukwa ndapita masukulu angapo koma ndapita zochulukirako ndapita Patikwere private secondary school Kukasinje. Okay. Ndapitakonso ku Bakita ku Lilongwe kwa Ntsiliza kumene ndi sukulu yanga yomaliza kusanabwera South Africa kumene sindinakamaliza ngati basa. Yeah, masukulu amene ndamene ndingatchule mwina akuluakuluko kuti andakoze kwa mosagwirikira. Okay, chabwino. Tsono kuchoka pamenepo chinachitika ndi chani? Of course ndinaliko monga ndanena muja kuti munthu mkulu ndokundziwa. Mnadza nthenake munadza peza kuti okay ndifunseka ifunso loti noti chinachitika nchani kuti musiye zophunzitsikana kuti mupite mukapange za jeni za ubusa. Funso labwino kwambiri limene mwandifunsa limene mwina zinthandizira kuti omvera atha kundimvetsetsa komanso kudziwa munthu kunena muona mtima chopemphera munalibe mwa ine komanso ndinkadana ndikundiuza zopemphera kapena munthu kundiutengera ku chechi ndimadana nazo kwambiri ngakhale ndimazolera pamalo amene makolo amapemphera koma ine sindinkapangana zopemphera. Chimene chinachitika chakuti ndimapanga define maitendo anga kuti ndidakumana ndi Mulungu ndisanakumane ndi anthu opemphera. Inali chaka cha 2016 mwezi wa August umene ndinali pa holiday ya skulu ndinamaliza kuphunzitsa ndinapita ku chuchi mu August imenemo Patikwere kumene ndinakayamba kukhala ndi chidwi kwambiri chomafuna kumvetsetsa mawu a Mulungu komanso kugawana ndi ena komabe panalibe amene akanatha kundipanga kumvisa ndi zimenezo ndizichite ngakhale chinthu chimenecho ndimachita mkati mwa moyo mwanga nje mkatikati mwa kukhalamo ndapeza kuti ndinadzadwala seriously. Ndimafuna pamene baba ineyonso foti mondaneneka choti tinali limodzi usiku kuja koma simuonetsa chidwi chilichonse kuti pali utumiki uliwonse pakukhoza Mulungu. Mkaganiza kapena ndikudwala komwe kuna kupangitsani kuti komwe mudadwalako kuti mupange kuti mpaka mupeza kuti mupange 10 tu kukhala ujeni pastor pomwe muli pano. Ndikwaza kuvomera kuti koma mundilole kuti ndifotokozere kwa simali ndali wonse amene ndikoli. Yes, tafotokozerani foti zikuona kuti zodwala zinachitika ndi chani? Zinakhala bwanji lero ndifunse choncho. Ndingafotokoze up to date sindidziwa kuti zinakhala bwanji koma ndazadwala akadandipanga Jimmy baganya akadandipanga lifa kucheyo paboma kucheyo paboma akadandipanga lifa ku Queens Blantyre ndipo anthu adapanga declare that I'm dead koma no mkatikati mwanga mwa ulendo kuchoka ku Blantyre akipata hanza treatment ibeneso sile thandize ndidakumana ndi abusa ena amene ndi CCP amene dzina lawo mpaka mana sindadziwa. Ndakuyana ugali moto imodzi kudzafika pa CCP adandiuza kuti mwanayu adauza makolo wanga mwanayu mukungovulika naye kuyenda mwanayu angofunika mapemphero ende ndambuye uyu akudana mwanayu kuti mbusa maamenewo adayankhula ndi abusa CCP amene adali pa CCP 2016 abusawo adakhala kuti amupanga lifolo ndikukambazi akhoza kuchitira umboni. Now zidadwa zimene zijazo ndinapita ku nyumba inebe chautumikicho sindimachimvetsetsa mneneri winanso adadzanenerawo ochoka ku Lilongwe kusachito magulu amene adapanga kuti kozomembakazayembera kuti nyamatayo musavulike naye Mulungu akumufuna endi atangodzipereka kuti abwere mu utumiki muona kuti utumiki wautheka
Then chipangoti one makolaja amafuna majiritso, two ile simafuna majiritso. Then I ended up kumabanga follow za kupembera koma Bible. Ndinali ndisakumvetsa tali kuno kwino. By 4 minutes I decided ndinhayo ndifuzire mawu. Kumene ndinapita ko support ya Assemblies of God kwandipita mawu Mozambique kwa miezi 6. Okay. Ndimafuna ndivetse yakalanga no platform yabwino pamwe wange uricha utumikitsa pano chikoza kuonekera kufika lero lino. Ndimafuna ndivetsesa pa marenda apa. Marenda awa mutachoka zipatala zonse mwada panga nilifo ochokera kwa Ganya kenaka kunchewu kuchoka pa nchewu kenaka munapita ku Queens ku Blantyre munakabwera kobe mukudwalabe kapena munakabwera mutachira ku Queens. Tsono anangokurutsani kuti munanga pamene zija amanoti akangwanganira ku nyumba basi unoti apa pano pabe chonse moti ngachite fa chipatala inali situation imeneyo kapena inali situation oti ankaona kuti mukuongokerako kuti mutuluke. Ku Blantyre adangoti pasama nkhwala kuti titengani mankhwala muzipita ku nyumba azikatenga treatment anything happen ndekuti mukozokana zipatala zimene azilando kumeneko. Okay, jabwino. Then abusawo munakumana mu galimoto no mutakwera pa kulichoko liyongo kubwera ku Nchewu kapena kuchoka ku Nchewu kupita no kumudzi. Abusa munakumana mpari amene anali abusa abali vuleziwa. Amene sole kuchoka pa Nchewu paboma kupita pali vulezi kuchaichipwa ku nyumba kwawo amene amapita. Yeah, oti galimoto yathu inakatsa abusa pa mission basebi bankhoma pali vulezi. Kumapita kwathu ku nyumba. Ndithu. Okay, jabwino. Mafuna ndivetsetse pamene popo kuti noti sozoti achipatala analephera kenaka kuyankhula kuti kozoti achipatala ngati analephera koma mutakumana ndi mbusa anayankhula ndemwe ati winaso zili prophet mukuti winaso adakuyankhula niso zokhuza zimenezi kunali kutiko kunali kuliyongo kapena kunali kumudzi. Analankhula kulongwe apele sindibudziwe paka pano koma analankhula kuti abusa amanena zimene zikandipatsa chokukhulupirira mtima. Ndithu. Okay, ndeno mutachira ano mutapeza bwino kapena ku church ya jeni ya Assemblies omwe mungana kapanga za mawu munapita mukuvera benthupi kapena mutachira. What happened kuti ndilive kutsikimizika mtima kuti I think ndambuye zinthu zichitika very quick and I can't believe up to now. Ndikangoti kupanga south of August uja kudachira the same August ndinapeza mwayo kaphunzira Bible 15 September the following month. Ndipo zimene zinachitikira just like that. Ndimafuna kumvetsa kuchira munangochira basi just kungochira mwachangu pena mumapita kujeni ku Bible study mukuva benthu. Na level ku school kapanga study Bible nditachira completely komanso nditakhala kuno bwino mpaka makolo adandipatsa okay kuti ukani go ahead and mukumbuke that time muliso ndikuphunzitsa kuti kwere and I left ntchito angophunzira mawu a Mulungu amene sindapeso pinduliro. Okay, tsono za ubusa munatengako zaka zingati ku ubusa kukaphunzira ubusa mwaso inali school yake itiyo kuja ku Mozambique. Ku Mozambique ndikoza kutusula lubusa search ndali wangophunzira Bible koma lubusa uja uladzamba nokuruka from there mapita kitogolo maphunziro enieni tsopano a theology ndakira kuno South Africa. Okay, tsono ukuku amalipira school ndi ndani fori amalipira kumene uku yobusa uyu kumwe munakaphunzira ndi ndani fori zono ri momwe mukunenera msuzo ri munasiya ntchito kapena uchiro amakulipirani bendamo mamakulipirani mwe kumwe mumalipira za school fees akumwe maphunzira za Bible kapena amalipira ndi ndani. Ku school Mozambique amalipira ndi mpingo wa Assemblies uyo ku Brazil amene amalipatsa zakudya komanso zofunikira pa malopo amaligulira chilichonse cha moyo wa munthu masopo ma groceries in general ndikozo ngofotokoza yoncho ndipo dakhala for 6 months anatipatsa transport yochoka ku Mozambique kupita ku Malawi for free. Mozambique munali dera lake lilili ku Mozambique omwe kuli school imene. Mozambique ndali ku Beira, okay. Okay, jabwino. So, nkhani yanu noti kundipatsa chidwi kwambiri. Fozoone no kuti munasandulika chifukwa cha momwe situation mwinendera ngakhale beti madziwa zoti Mulungu akafuna kuyitana amakwitana mosiyana-siyana.
koma mujeni mwanu munkufotokoza kwanu sozoti mulungu anakuitanani through matenda and tikozoti muna simatenda ndoti muna tikozoti no simatenda onse mwabwera pamoyo pa munthu omwe makhola ndi matenda mwina matenda ene makhala calling kapena mavuto tinguti mavuto ena mwabwera pamoyo pa munthu mavuto ena imakhala calling funso labwino kwambiri mulungu akamufuna munthu amatha kugwiritsa ntchito chilichonse kuti munthu uja amupulumutse mundilole mawu oti ndibwerezenso mulungu akamufuna munthu kuti akufuna kuti ampulumutse kapena amugwiritse ntchito amatha kugwiritsa ntchito njira iliyonse ndipo mayitanidwe a mulungu alibe formula zimatenga kuti mulungu akuganiza motani ndi munthuyo ndithu yabwino so ndifuse motera kuti no mutachoka no ku school uno life ku school ya ojeni ya Bible life inali yotani ndirachoka ku school ya Bible life inali yabwino pali yanga ya moyo wauzimu koma sinali yophweka kwenikweni poti ndidasiya ntchito mukumbukire zimenezo ndikuti tsopano ntchito ndasiya koma ndangoswa mawu a mulungu mkati mwa moyo mwanga komanso kulengera ndondomeko ndikuti kauzimuko tsopano ndikuti ndili ngati bebe muuzimu ndasi ndangokhala ndi chidziwitso cha mawu koma ntchito isi ndayigwire bwinobwino komanso sindakhale kumembala wa mpingo ndi pamenepo ndinali ndi chinthu choti ndikhale membala wa mpingo 1 ndikhale pansi amene ndikoza kuphunzira zochuluka 2 3 ndipeze ntchito tsopano ndikoza magwira ngati munthu chifukwa munthu kulemereka mtima sizitanthauza kuti wasiya kukhala moyo kumene ndipeze zina zochita zimene zipanga sapoti moyo wangu wakuthupi ere atisaide ndipita kulilongwe mwaiso mwachambuye ndakapeza ntchito yonso I think anali mulungu wantchitoyo pamalopo patakhala popanda munthu wa ntchito for a month ndinabwera ntchito adanditenga kukhala mpitsa pakita then ndakhala ntchito ngati mpitsa pakita komanso mpingo wina Kingdom of Glory amene Bishop Ngambia up to date alipo anandithandizira ndipanga menta kundipatsa zofunikira ngati mwana kuti ndachoka ku skulu ndiphunzireko zinthu zina kufikira chinthu ichacho chitakula. Okay, jabwe. Ndi mafuna ndifunse kwambiri. Of course lero tingofuna tingodutsirako kokongo kudziwana kuti zozoti ndi ndani fori ndikuyamba kubwerako pano kuti tikhale ndi program yoti tidzifunsana mafunso chonchi. Komabe tili ndi mutu omwe tifuna tiyende nawo mtsiku la lero omwe takuyitanira inuyo. Komabe ndoti before kubwetsa mutu umene kuti mafuna tikudziweni kaye kuti anthu akamabwetsa mutu umene akhala akudziwana kuti munthu waku fori pano pa mafuna kuti zibwetsa munthu anthu adzithe kumudza zotoke munthu uyu akuyankhula mawu a Mulungu inde kodi kuti ambe kuyankhula mawu a Mulungu chonchi anachokera kuti background yake ndi yotani timakana zoti muna tikhoza ngobwetsa munthu kuyamba panga kuyankhula zinthu maperaka anthu kumati kodi akulu amene munatenga kuti komanso mawu akuwadziwa bwanji mawu a Mulungu ndiye kuti tiatsikimizire no anthu noti timatenga anthu amene mawu akuwadziwa nimpati mafuna tidziweka background yanu koyambiri yako kenaka tiyambeno kuti tibwetseno mutu umene tabweretsa lero. Then mafuna ndivesese pene papo kuti pano machidwa kuti pastor kuti muchidwa kuti pastor anakutchula ndi ndani zinakhala bwanji kuti muzichedwa kuti ndinu pastor? Talemekeza kumamba chifukwa cha funso limenelo ubusa sitaito monga mmene mwayitchuliramo koma ndi mayitanidwe wanu mayitanidwe aja Mulungu akakuyitana amakupatsa capacity komanso ability capacity komanso ability nawo nditalowa mu Chikhristu ndatembenuka mtima Mulungu anandipatsa mayitanidwe a ubusa amene malo amene ndikutumikira ndikupemphera ndapanga demonstrate cha ubusacho capacity ya ubusa maso ability ya ubusa then nditapanga demonstrate pamene ndikonora I think patso Mulungu wandipatsayi isathere kumwepa ndapitako m'masukulu tsopano 4 schools kukandipatsa chidziwitso cha mawu kuti mphatso ijayo tsopano ifike kuti ndikhoza kuyitumikiko kuchita ntchito ija ulolongwe from there kupangida dongoso lonse imene afunikira mbusa amadutsa kufika pano ndiri pano. Okay, nimafuna ndifunse kuti na masiku ano anthu akumangoti basi pepani tiyankhula chonchi koma no chilungamo chizikhala chilungamo.
ukangoti walota basi kuti nenda lota china chake chomwe lota chija chachitika basi 2-3 days over zoti ineso ndine mbusa kapena unali ndi umasefa kwina wako umaenda ndabusa umaona abusa zomwe amachita weso vekota weso ndiwe mbusa ungogula suti basi watsegula chechi yako kungotere watsegula chechi yako kuti ine ndine mbusa. Ubwino opita sukulu ndotani kukapanga za Bible ubwino wake ndotani? Mafuso labwino kwambiri ndilanzeru kwambiri ndiyamikire azibusa ambiri kapena atumika ambiri sagwirizana ndi sukulu kapena kuti amaona kuti sukulu ndiyolakwika koma sukulu ya mawu a Mulungu ndiyofunikira and azibusa ambiri amasankha kupanga dramatize call icho linga chakuti anthu awamvetsetse kuti asapereso sukulu. Paulo mtumwi Mulungu atamuyitana kupatula kuti wayitanidwa adalipira kusukulu. Yesu Kristu anali mwana wa Mulungu 100% God himself koma nthawi imene ankayitana ophunzira ake asadasiye ntchitoyo ophunzirawo asadachedwe atumwi adayamba kutchedwa ma disciples. The word disciple it means anthu amaphunzitsa zinthu. Mwanjira ina kusukulu ukava mayitanidwe kusukulu munthu ukava mayitanidwe nkofunikira ende mayitanidweyo ndamene amakupatsa lunthu kuti uvine kusukulu ukaphunzire baibulo. Baibuloli muli zambiri zofuna kuwunikiridwa komanso muli ziyangoyango zambiri zimene paweka sunga zidziwe zimafunika kuti ena akuphunzitse kuti buku la Estere ipachani likupeka chonchi mwachitsanzo buku la Estere mukawerenga simumva mawu Yesu kapena mawu Mulungu kapena mawu Jesus kapena mawu Mzimu Woyera zimapeka ngati literature. So zimenezo zofunika ukaphunzire Bible. Chipangano chatsopano chili ndi zake, chipangano chakale chili ndi zake, chipangano chatsopano muli Yesu tingampeze bwanji, chipangano chatsopano zimalembedwa m'chiyankhulo ichi nakale chiyankhulo ichi. So zonsezo zimapezeka kusukulu kumene amakatiphunzitsa. Ndi ubwino wake ndi umene kuti umakalidziwa Bible bwinobwino kuti Bible limenda motani. Ubwino wake umakadziwa Bible kuti Bible limenda motani icho linga chakuti usamawapatse anthu zimene ma-feelings yako. Yeah. Okay, koma anthu ena amanena kuti kusukulu kuja mukapita zomwe amakuphunzitsani kusukulu kuja zimakhaso mwina zina zokuwuzani ngati kukayika doctrine amati doctrine kukayika kuti inuyo kuti zoti mudzinena ku anthu kuti mudziyankhula izi osayankhula ngati kukupatsani ngati guide oti mumafuna kuti mudzidutsa zomwe anakuwuzani kusukuluzo zomwe mumafuna kuti mudzipita nazo pamene ena amati ife timamvera kumwamba ukatiyankhula nthawi imeneyo zomwe zatiyankhula kumwamba nthawi imeneyo zomwe timapanga pamene anthu akusukulu amakhala akachoka kusukulu kuja amakhala akupanga zomwe kusukulu anaphunzira ziti pamene pamukhoza wauza zorana anthu ngati amenewo. Fuso labwino kwambiri limene mwandifunsa kusukulu satiuza kuti izi mukapange izi ayi amangotiphunzitsa komanso masukuluwo ali masukulu osiyanasiyana mwina masukulu ena amene anthu ena adapita koma ine sukulu zimene ndimapita sindinauzidwe kuti ichi osakapanga ichi mukapange ndidaphunzira baibulo monga amene baibulo lilili. Okay, so kuchoka no ku Malawi ino tangotoza kuti jani anu inali otani kubwera kuno South Africa munabwera ngati zasaka maganyu kapena munabwera kuno ngati za chachi imene idakuitanani kuti mbwere kuno? Fuso labwino kwambiri ine ndinafotokoza kale pachiyambi kuti nditamwendera Yesu ndinabwera kugwira ntchito zanga ndimakhulupirira kugwira ntchito ndekha ndinabwera kuno zasaka ntchito utumiki ndimatumikira koma utumikiwo maito ndaukusa sada ndiretsa kuganiza kuti ndisanagwire ntchito ndimagwira ntchito ndipo ndimapanganso nkhale business out of church. Okay, ndeni mafunso kuti mulandira Yesu zonse zidakhala kuti zayenda choncho ku Malawi mumapemphera mpingo wanji kapena kuno kumapemphera mpingo wanji tifunse choncho? Ku Malawi ndimapemphera Kingdom of Glory kunongwe ndabwera kunoko mumapemphera mpingo wanji ujeni network inazatha mari mapemphera mpingo wanji? Kingdom of Glory International Church. Okay.
ya imene uli ulilongo wansiriza. Okay, koma chiyambi musana zisanachitike zonse zauchitikirani umwana wanu ngati makolo amapita chechi yanji? Makolo anayembera living orders. Ndani akale kuti moyo wanga sula mchamchi. Oh yeah, yes, okay. Nimangofuna ndingozozo kuti makolo amapemphera mpingo wanje momwe inu mumakula nje momwe mafuna ndidziwe. Okay, makolo amapemphera living orders. Okay, le mwapita kulilongwe mwati mpingo munaka joina bwanji munapita ngati member kapena munapita ngati munachitoitanidwa kuti mukajoine mpingo kapena nokha munangochiva kuti ndikambe mpingo amenewo? Ndinango pipa ngati member chifukwa choti ndimafuna mala amene ndikhoza kuphunzira zina ndi zina 1 2 ndimafuna mala amene ndikhoza kukhala ndi mwayi kuti ndikhoza kuchita ntchito ya Mulungu mosavutikira. Ntchito ya Mulungu imakula pamene ukuchita ntchitoyo. Ntchito ya Mulungu imakula ntchitoyo ukuchita mwanjira ina utumiki. It's more about practical. Then ndinafuna kuti ndipeze mala amene ndijoine mpingo kumene ukhoza kundipatsa platform imene ndikhoza kutumikira mosavuta. Ndi I joined Funeral Glory under Bishop Ambia koma founder wake ndi achaula ku Blantyre ulipo ku Blantyre founder ndi achaula Bishop Chaula busa wao ndi amene Ambiawo now so is a bishop ku Lilongwe Kansiliza kumene ndinakhala nawo kumene ndinaphunzira zinthu zambiri kumene so anandipatsa mwayi njira zinthu zochuluka kumeneko. Okay. Mwandipatsa funso ena lake lomwe sinali maganizo mwanga mukufotokoza jeni anuyo mwana ori founder. Kodi chalichi imafuna zikhala ndi founder kapena founder akhale Jesus? Yesu ndi founder. Koma pamakhala munthu amene Mulungu wapatsa masomphenya ndi chinthu chacho ngati visionary carriers. Yeah, so ndina amene ndi visionary carriers amene ayambitsa mipingo kapena ministries amene lero akuyenda ndambiri of course khani kutaka mpana chikulira paliso zina ndikuza kunikira zina zimene ndikuza kuthandiza anthu kuti izi I think zine zikhale chonchi zina izi zosalongosoka. I can also put more light on that. Okay, koma mudzanjani pano pena studio sili mafuna RCM ayo inawosa ukudubuza ya uko moyamba kai rango yani mwachidwe rango lifotokozerani kuti zoone kuchita ndi chani zoti zamachitika ndi chani mwayamba kale nkhani imene ndeti tisasiye anthu ndi mafunso yayi tangochita ndi mwachidule pamene popo chifukwa interested yange ndale poti makamba za founder pamene what we have to know is kuti the founder of the church is a Jesus, so there's no need kuti mwati zikamuza wina wake kuti uyu ndi founder wathu. So pamene pamafuna ndi pavetsetse pamene pa ndemwe anoti awo ndi ma message carriers yabe noti sili konoti zafusa kuti tidzachula kuti ma founder tidzanoti tidzachula kuti ma message carriers kapena mukuganiza kwina visionary carrier. Okay. Ngati mukundisana kuno komwe mtumiki ndidawuyamba ndili mwana kwambiri komanso ndakhala mtumikimu kwa zaka zambiri panopa ndikozokhala ndi 13 no 12 years ndi mu church leadership ndi chifukwa ndinawuyamba ndili mwana komanso ndasepa zaka zambiri ndaphunzira monse zambiri komanso ndaona ma mistake ambiri. Now chifukwa cha maphunziro amene ndachita amawa Mulungu aja masiku onse ndinadzachita kwa awiri ndaphunzirako zinthu zina kuti Yesu Khristu mu church muli chikulikiti chimene anthu akumangodzuka lero nkuyambitsa utumiki chifukwa choti mwina ali ndi mphatso kapena mwina aphunzira kapena mwina aphunzira enemu kapena mwina ali ndi alota maloto munafotokozerenu muja kapena mwina ena adauza kuti muchitira bwino kapena mwina kuti utumikiwo ndi wobeba kupita nawo patsogolo leti sorry for using mawu obeba komanso ena mwina akuona kuti utumiki kuli ndalama azida ngakaluda kuzapeza ndalama zimene zikupanga anthu ambiri kutsagula mipingo imene ibweretsa chipwirikiti zimene zozo ndi zolakwika. Chalichi tisatsekule chalichi for side hustle kuti ingokhala side hustle basi kuti ineyono ntchito ono basi sunufuna nzigwe ntchito nzinkhala pakhomo momembala adzinipatsa ndalama ngati side hustle noti basi pongodyera chabe koma chotumikicho palibepo nchomwe mufuna kutanthauza chimenecho.
ndizotheka kuti cholumikiyo palibepo ikanga side hustle one two ena makhala kuti utumiki ujadi ali nawo koma akufuna kugwisa ntchito utumiki uja kuti azilinda ndalama zotheka zimenezi komanso ndizotheka kumagwira ntchito yako bwino kukhale pa ntchito yolembedwa komanso kumapanga utumiki ujawo kuti zikhala ngati uzongezera pa zimene kumapeza kale yodeliti ndizotheka zimenezi. Okay, sono tango tikudutsa pamene papo tingokhala ngati kudutsira tapatseni uthenga azitumiki amene akupanga zimenezizi choyamba ndi mafuna mupeke uthenga kwa azitumiki amene wawa kuti ndi uthenga wanja amene mungapatse amene amapanga za utumiki just sake of their belly their stomach kuti akungopanga utumiki fo cha mimba zawo kuti akhutitse mimba zawo asali kapena kuti pali cha mulungu kapena cha mulungu cho chinalipo koma anayipanga divert uje calling ija into business tapatseni muli ndi uthenga utani kwa iwo? Uthenga wanga amene ndingapatse ndi uthenga wapempha ngati ali mutumiki kapena ngati akupanga mutumiki izolinga zimenezi asiye apange utumiki kuti alalikire Yesu ndipo alalikire Yesu kuti ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu adatifera pa mtanda adayikidwa m'manda adauka ndipo adapita kumwamba kwa Atate wake kutikonzera ife malo so uthenga umene alalikire ukhala umenewu ndipo achite chimene chichi mwachindunji posayang'ana kuti apeza chani komanso chinthu chimene ndingalimbikitse kuti apewe kulalikira mauthenga opanga motivate anthu koma auza anthu zinthu zabodza kapena kupanga anthu kwako kuti anthu akonde kupeza kupeza ntchito kupeza banja kupeza chuma mukuonani mukumanga nyumba mukuonani mukuboleza zimenezi zasicholinga cha Yesu. It's not a gospel. Those are not gospels. Aminaja ndi mawu ongofuna kupanga motivate anthu zimene ndizolakwika ndi zimenezo zaononga atumiki ambiri komanso zaika mamembala ambiri pa chiopsezo lisangatenso kupanga zinthu moyo wawo chifukwa amapanga kupendi kumangomva mauthenga amene aja kumangembekeza kuti ziyenda koma moyo wawo sukusintha. Okay, ndimafuna ndifunsa kuti is it gospel is for free uje ni chipulumutso ndi chaulere ndifunsefunso pamenepo? Yes, chipulumutso ndi chaulere chimangofuna kuti munthu akhulupirire alandirire zikhala kuti chipulumutso moyo wake akatero basi zake zayenda. Okay, ndeni mafuna mwayankhule mamembala amene akuwatsatira anthu amene wawa mumwayankhulawa mamembala amene akuwatsatira mukhoza kuyankhula mawu chani? Mamembala amene akuwatsatira ndikufuna ndiyapemphe odandaulira Aloma chapter 1 verse number 16 mawu Mulungu amanena kuti sindichita manyazi ndi uthenga wabwino chifukwa choti uthenga wabwino ndi mphamvu kwa yense okhulupirira ndi mphamvu yachipulumutso kwa yense okhulupirira koyambirira Ayuda kenaka Ahelene now ngati uthenga wabwino ndi chipulumutso ndi mphamvu anthu angokhulupirira uthenga wabwinowu ndi Yesu asakhale bize asakhale bize kumakapereka ndalama kuti agule chipulumutso kumakapereka ndalama kuti agule mwayi kumakapereka ndalama kuti agule ntchito Mulungu apatse ntchito Mulungu sizimayesayenda choncho zinthu zake Mulungu sising'anga amangofunika amafuna kudzipereka kwathu kwa iye mtima wathu kali connected tipemphere mu mzimu ndi choonadi ndipo Mulungu amadalitsa chilichonse chimene ife tikuchichita ngati chinthu tikuchichita mu chilungamo ketumba njwera ketukuchocha ketukolopa zimene tikazigwira ntchito zimene zazo muzoonadi Mulungu akadalitsa nazo ndipo chilichonse chicho chikhoza kukhala tsogolo pa moyo wa munthu. Ndimafuna ndifunse mwafotokoza za message mapeka message kwa anthu amene amatsatira anthuwa ndeni mafuna ndifunse kuti ungadziwe bwanji foti khoza kuti muna anthu amatsatira chifukwa cha chimbulimbuli ungadziwe bwanji kuti munthu ndikuntsatirayo uyu si munthu wolongosoka ungadziwe bwanji? Funso labwino kwambiri
choyambira ukhoza kudziwa chifukwa cha uthenga amene amalalikira chechi azitumiki ambiri amene akusaka ndalama maulaliki yawo 90% amakhala okudza ndalama kapena kupanga motivate anthu amene aja afuna kuwuzani kuti chimeneyo message yawo ikulu ndalama kapena afuna kupanga motivate yoti kudzapatsa ndalama kapena ulaliki wawo umakhalira kuti alalikira zokudza seed giving amene ndalama nthawi zonse matithing zimene zijazo ndi usaini yakuti munthu tikuntsatayo ndiosana kusoka. Okay. 2 atumikisa amene amapanga spiritualize zinthu ndi intention yamafuna kuti anthu adzapatsa ndalama pachitsanzo ndikoza kuima kutsogolo ndi microphone ndikulalikira kwangu na member kuti amene afuna atenge chisomo afulumira abwere andifuna tutene apa amene akozopereka 100 land ndipemphe kwa so no stuff isaini yoti munthu yasinge angosaka ndalama kulimbe gospel yotero. Okay, munthu atakhoza kuuza zimene zozo wakuza zimene zozo ukuona kuti upite kutsogolo kapena ungosesa fumbi nkunyamuka nkuisira chaichi upangezo rani munthu atakhoza kuona kuti wapita chaichi wapeza mothenga ngati amenewo. Church mene yoyo ndi church yongofuna kukhala ngati kugwira foni yanu kukhala ngati kuimbira ni foni wiko kutuluka wanero mwatana nayo. Okay, ndinaona ka video kena kake pepani tangopanga divert libwe yaso generally kuja kuma ukuku nkofunika ndithu. Ndinaona ka video kena kake mbusa ali mu chalichi akwauza mamembala akwapatsa yana akwapatsa ujena account number account number ngandi ndamazozo uzili kwa account kwako zibwe ujeni mulungu ndozo ri zibwele kwa account kwanga kumapatsa anthu aliyese anatensa anthu kupita tsogolo kumapatsa anthu ndene ni madabo zoti kodi mpaka zibusafe pamenepa koni wani chochitika nchani mabusa mautumiki tsono anthu akapereka ndalama zonse mu account mwawo akachejani kunyumba anthu ari mulungu wauza sinanga kumana kuti mulungu wauza mulungu si mulungu pachisokonezo. Okay. Chisokonezo chimenecho. Okay, utakhoti mbusa wapita kuchalichi mbusa akuuza kuti utenge zinthu zako kapena undipatse chinthu ina chake iwe koma wekha sukuziva kuti chinthu chinikoza mpatsa mbusa kapena ndalama ndipereke kwa mbusa mwina ukukhanga kukayikira ndi chani chomwe angapange membala atanena kuti wauzidwa chinthu ina chake instruction ina yake ndabusa yoti mwina sakuimvetsetsa bwinobwino kapena kuti sali osangalatsidwa nayo apange fora apanga ndabusa apange zinezo fora anena ndabusa kapena apange zorani membala. Fuso labona kwambiri membala anene uragwisa ntchito nzeru ndabusa amuuza kuti apatse ndalama iwo mulungu ndamene wauza membalayo angauza ndabusa ndava koma ineso mundirole kuti ndikapemphero. Okay. Akandilankhula ndamadza kupatsani ngasandilankhula ndikuti tona kuti tikapange bwanji ndikuti abusa jawala ndula kwanzengu sukhala mwana kwa busa si amanotai mulungu ajeni ukapanga ujeni ukapanda upereka mulungu asintha nyengo zako akutemberera kapena ayi mufa ndikuona chinthu china chosakhala bwino pomwe wanu ngati simupereka ndalama ndikuti chimene chikuchitikirani samaopseza choncho nanga palibe amene amatemberera munthu zake ndipo maoti case amatanthauza kuti kusalandiridwa maso pa mulungu ngati munthu adamulandira Yesu kapena kuti munthu pamwe wake ameneyo adapulumutsika so zimenezi ndi traditional imene mu church imene siyoona imafuna kuunganga anthu kupanda basi. Okay, so that munthu adakhoti wanena ngati apopo ndimafuna mutsikimize ndithu kuti walowa mu chalichi mbusa amuuza kuti tandipatse ndalama zako zonse iye aja kuchiva kuti ayisi choona amuuze pompo kuti ndathokoza koma ndikapemphere nenenso zomwe kuuza ndi mulungu inyozo inenso andiuze akandiuza ndidzakupatsani ngati sandiuza sindidzakupatsani atanena choncho ndikuti wamwenkha bwino mbusa palibe so chicho soyola kuyika pamaso pa mulungu palibe iyo simene chola kuyika mulungu adakhala kuti mulungu ngudi atenera kuti amamulankhulesa nyewe. Okay, chabwino ukuti nango panga wa divert kuti mutiyankhule azibusa amasiku ano for muchitika zinthu malo omwe amachita kuti machalichiyo zambiri zikuchitika mawena mwina ti pomwe pankhani ya zibusa ofisi ya ubusa ndilele motsindika pano mwina kuti department iliyonse kaya uphunzitsi
kaya ku polisi, kaya ku nursing, kaya ku plumbing, kaya ku engineering, kaya ku tailoring, marikiza ku office ya ubusa kuli magulu 4 awantu. Okay. Loyamba limene chinthu choti chawo. Pakale training, pasakale training. Koma ndi calling. Ndi calling yawo ndithu. Chinthu choti ndi chawo. Anthu amenewa amakhala mdalitso. Gulu number 2, gulu lina limene sika uli chinthu ija adabwera nacho. Koma adadzipereka ku chinthu icho ndi mtima wonse. Amene onse amakhala mdalitso. M'Baibulo linayo Yesaya. Mulungu adafunsa chitumendani. Tanthauzo Mulungu adasoma kuntuma Yesaya ndadzipereka mtumeni ine. Mtumeni ine kuti munthu akudzipereka kumene. Amene yonso amakhala mdalitso. Amenewa tinawonso kubusa kuphunzitsika ndani kuti ochita kudzipereka kuntchitoyo kokha amakhala mdalitso. Number 3, glory lasowa zochita ndetitani ndamapita kuntchito ija amene aja amakhala kuto pali zonse kutumiki zimene tukambira pansi ngakhale kuphunzitsa kumene ku nursing mukaona ndithu anthu olakula za chipongwe magwira ntchitoyo amakhala kuto apaso chochita kuto kumenezo kulomenza adauzidwa ndi anthu kuti ine imene muchitira zinthu kanganizi amapanga kuti adauzidwa ndi anthu amakhalanso kuto amakholiwo chinthucho mulibemo koma basi munthu wangu wawo kuti voice yanu mumu kunenera muri mutakhala inu ndinu mbusa inu basi ndomwe ukakhala mbusa. Koma zimene ziziru machechi muso mukupanga so contribute azibusa asa kupanga contribute kuti angomuona munthu basi ali kutsogolo basi avere iweyo niwe ndi mbusa iwe koma muna munthu zobusa so alibeso koma ifo yali wauzidwa I think amene anthu amene ali gula number 4 ori mune 4 angouzidwa kuti ayi inu ndabusa. Ya kulimene ndi kulovuta kwambiri ndi kulovuta kwambiri ndi kulimene likuononga maofesi ambiri kuphatikiza ofesi ya busa. Nditu. Okay chabwino. Nde ukukuti nangothawirako kwambiri kuti tinangothawira kufoja momwe tinabwera koma ndoti timagamba zokhuza za momwe munaendera jani yanu ndemwe ali kuno ku South Africa so munachitaso maphunziro munachita school yanji ya jani ya ubusa kuno ku South Africa komanso nali ku college yake iti ku South Africa kuno ndachitaso nditu sikuti ndinangofika kuyamba zimenezo ayi ndinagwiraso ntchito bwinobwino kumene ndimachitira kutuka ndindaona kuti I think ndinenera ndonjezere chifunso chifukwa cha zimene mmandifunsa zija ndimaonanso zina kuti izizi sizolondola komabe ndisangozitsutsa I think mwina ndikuzeso mawu bwino ndinakitako masukulu awiri sukulu yamba ndi African Imagination for Christ College ndiye ku Zimbabwe ilinso ku Zambia kumene ndinachitako kwa zaka ziwiri ndinapezako diploma in biblical studies and Christian leadership imeneyo inandipitsa Bible mozama komanso mtsogoleri. From there ndinakachitanso ku Bible Institute of South Africa. Bible Institute of South Africa imeneso is one of the best Bible colleges here in South Africa. You can even check it on the internet ukipeza ndiko kuno South Africa ndiko kuno Cape Town kumene ndinachitako kwa zaka zitatu ndinatuka kwa certificate ya Bible and Theology imene ndinakuzunza kwa theology widely bwino kwa zaka zitatu zimenezo zimene zandithandizira kuti ndikanidziwitso loluluka so zoti makalata ndithu alipo okwanira makalata ajene aza mulunguzi makalata alipo okwanira ndithu ndikanena kuti makalata alipo okwanira ndikatero nde kuti ndilagwitsa ndinangochita izonse mukuchekera kwanga ifapa aliponso ena achita bwino kosa zimenezo koma makalatawo amangondeza kuti khali ndi chidziwitso pamwamba pa zimene ndimachita kale pa ground ndi anthu pa church. Koma makalata kukhala ndi makalata munthu mumazipanga basi bwanji makalata ndi makhoti mayima papupeti sinangoti timaona m'machachimo basi wakhoti angopanga kakalata kamodzi basi ndoti mpingo wonsetu nkhana idziwa akangolowa kutsogolo kuja hayi ndi diploma ine yazakuti hayi akangopanga
mumazimanga basi bwanji mukayima papupeti ndi makalata anu mumukayima papupeti mapanga za makalata anu kapena mapanga zomwe mulungu akuyankhula nthawi imeneyi? Choyambirira ndine kuti makalata amene timakapanga study masukulu onse amene amagwiritsa za mulungu nsanena kuti ndikupatsa kalata ndiwe mbusa ayi timapanga school as a normal school 1 2 kalata simpanga munthu kala unity 2 3 tikayima papakupeti isanapite pakupeti ndikati ndikaloda kalalikira Sunday ndimene kuti ndikhale nthawi ndipemphere kwa mulungu mulungu andipatse mavumbulutso mulungu andipatse kudzoza anointing akomanso mulungu andipatse kuthekera ndithu kuti ndikuza anthu aja kuwatumikira bwino kenako sukulu ija ndinaphunzira ija imangondithandizira kuti ndimvetsetse mawu kuti pa Genesis ndikufotokozayi Genesis chapter 12 mulungu akulankhula ndi Abrahamu akumwitana kuti Abrahamu anali kuti Abrahamu anapanga zotani Abrahamu anaenda bwanji Abrahamu anachita zimene ndiso pano ndi sukulu tsopano koma mbuke mawu ndingaluliro makhala kudzoza kwa mulungu pamene mulungu wandipatsa koma kalata isakhale ngati chowapsezera anthu muje muchalichi yayiperekani mudzoze ndi diploma ine zimene zinaphunzira kalata isakhale yoti yowapsezera anthu muchalichi kuti uwasokonezere anthu yani kalata isakhale yowapsezera anthu kalata silaiso ndiyembitira mipingo kalata siyonyadira kwa wanthu kalata subusa ndithu. Okay jabwe potsano pano muli ndi mpingo kapena mukutumikira mpingo wanji pano? Pano ndili pa mpingo waukuluso kwambiri umeneso ku Malawi ulipo koma ndikudikira dongosolo la kulikulu kuti timamva m'machalichimo kuti akuti muli ufiti kulodzana azibusa akukhwima kwambiri kukhwimira pamalo akakhala maprofetiwa kukhwimira mamimbala zapatsa ndalama zambiri kulasa maganize ukakhala no machechi ngati ena ndi ena olembedwa ntchito wamakhotera akhala pamalo munthu kukhwimira pamalo koma ali mbusa ufiti kulowetsa no matsenga munchalichi munazivapo inu kukhala ngati mbusa kuti munakumana nazo pamene pamene muli ndi experience ino zokhuza nkhani zimenezi? chifukwa choti munthu mikimu ndafotokoza kadaka kwa nthawi komanso mnanalo wako ndili wanjepere kwambiri mene mudamvazo kuzoona anthu amatha kukhwima kuti akhale mbusa okondedwa ndi anthu anthu amatha kupita kwa asing'anga kuti azipeze ndalama zambiri ndizoona maudidwe amene azibusa amatha kulodzana zotheka zimenezo zilipo ndipo zikuchitika ndithu ndimafuna mutatiyankhula kuti anthu feri tiziona bwanji zimene zizi kwa anthu amene mukunoti anthu amene ali kutsogolo akufuna kuti atengere kwa mulungu endi akutiuza zoti yayi zadzithuma yayi musapite kwa asing'anga dzidalirani mulungu chonsecho wakuyankhula mthumba muli chithumwa kuti feri dzaopa kapena kuti feri dzamvera kwambiri mukuchaziyankhulani zimene zizi ngati inunso nkhala mbusa mukhoza kuti yankhula zankhula kuziyankhula molani kwa azibusa amene akupanga zimenezi? Kwa azibusa amene apanga zimenezi apanga chinthu cholakwika akupanga zinthu zonse mphana ndi mawu a mulungu munthu umene utalikira chimene wewe uli kumauza anthu kuti asapite kwa asing'anga iweyo kwa asing'anga kumapita uli mbusa imene chiti malidyera wale anthu asachite kudzipanga wekha era kuti ukwanire wekha azibusa ambiri mmene tikuonera kuvuta kwambiri likuti mvuta kwambiri ndi dyera chimenecho chimene chatipangitsa kuti zinthu tisokoneze yera tikufuna malo abwino tikufuna femu anthu azitipatsa ndalama koma zonsezitu ndi chabe chifukwa chakuti chimene tikufuna ife ndifumu wakumwamba mfumu wa mulungu tilalikire mfumu wa mulungu moyo uno ukatha anthu akapulumutsike komanso ife otumikira tikapulumutsike zimenezo zimene tinene kuti tichite koma chifukwa cha dyera makamaka losala ndalama zimenezo zikupanga anthu mapanga imvovu zoyipa komanso kumalukira zimene yosala ndikuwakhala kumaprofetiku kuli marituals oti kumapanga maricho kuti ena atikaya mpaka
kupha munthu kumene kumugwirira mu chalichi kuti akhale nali mmoja munthu jakuola mphutsi zija ndoti ndi mamembala ambiri abwera ku chalichi zinthu ngati zimene muchitika zinthu zonyasa zochuluka m'machalichi inuyo khala kuti muna mmodzi so mwa anthu amene mwavomereza pano ndinu mbusa mwavomereza kuti nzoona zomwe anthu fe timamva ndi zoona zikuchitikadi m'machalichimo mungateteze bwanji mamembala kuti mwina asagwe mu nkhwekhwe ngati limeneli? Choyambirira ndingateteze mamembala kwambiri nchakuti apemphere kwambiri apatse mzimu wa chidziwitso. 2 awerenge mawu a Mulungu kwambiri. Mawu a Mulungu aja idzakhala nyali yothandizira komanso akhale anthu odzidalira pogwira ntchito asakhala alesi chifukwa nthawi zinaso mamembala akupangitsa okha kuti atumiki a Mulungu ife tikhale ndi maindi yolakwika chifukwa chakuti ena amasankha kumangopezeka kumatchalichi kwambiri kuposa wagwira ntchito pachifukwa chimenecho apeza kuti anthu aja akusowa chithandizo chakuti chamwe wa tsiku ndi tsiku nekuti kana munthu uja ali standing it's easy kumbuza information yolakwika kuti atipatse ndalama kuchita pamene ali nako so mamembala akhala odziyimbikira ntchito pawokha plani yabwino moyo wawo kugwiritsa ntchito ndalama mwanzeru imene akuyipeza kupemphera mzimu ndi choonadi kutenga mawu a Mulungu zimenezo zingawathandize. Okay, ndimafuna ndifunsefunso inuyo munakumana nazopo zimenezi zoti mwina mbusa mwina mmodzi mwa abusa anzanu munakuwuzani kuti uchite bwino tikumapanga izi munakumanapo unakana kuwuzanipo zimenezo? Ineyo nthawi imene ndakhala munthu sindinakumane nazo kuti munthu alandifikira kuti mbusa kuti tendipangeni izi sindinakumane nazo koma ndakhala ndikumazimva komanso maziona ena akupanga koma ineyo sindifikire opelele komanso sindapangeko moyanga wonse. Okay, ndiye ndimafuna ndifunse kuti munthu amene panopa akupanga mpingo wake sukuyenda bwino mwina akuganiza atapanga zimenezisi kuti mwina mpingo wake foti nkhani yonse imafuna kuti mpingo udzidzaza anthu chopereka chizikhala pamwamba kudzibwera mainvulope akuluakulu ataliatali olemera mainvulope ndomwe amafuna azibusawo mukhoza mulangiza motani mbusa amene panopa mwina alino mwendo wena uli uku kuti ndilowere kuti kapena ndikapite kwa sing'anga kuti chechi idzadze kapena ndikhale kwa isuku omweku mukhoza mulangiza motani mbusa amene? Malangizo anga amene ndingamulangize yakuti utumiki ndi process utumiki ndi process asagwe mpayi asataye chikhulupiriro chake ayipembe maso a Mulungu apirizebe kupemphera Mulungu sata ya munthu wake Mulungu sata ya munthu wake kaya mpingo wayambitsa kumene tikamapanga study za church planting mpingo umayamba kukula bwinobwino after 5 years nde asagwe mpayi mpingo kuti uoneke kuti tsopano undi mpingo bwinobwino mipingo embiri imayamba kuonetsa tsogolo after 5 years komanso 5 years ipo okakali muli mamembala osabeleli 50 koma mpingo udayambitsa so asagwe mpayi apitebe tsogolo Mulungu za Mulungu zimachita pang'ono mastepe imeja imakhala kuti Mulungu yonso afuna kumumba munthu uja kumkonzekeretsa munthu uja kuti uno zaseresoto utumiki uja ukamakula adzakwanitse kusamala kutengeza zimene Mulungu wadutsako. Okay, ndiye ndimafuna ndifunsefunso ili kunena kuti azibusa amene ali kale mu chimenecho chokale ndi malangizo anje omwe mungapatse kuti anapita kwa sing'anga anakhwima kaya za sataniki kaya za chani zonsezo kuti adzigwisa ntchito kugwisa ntchito ngati kuchali chiko ndi mawanja amene mungapatse? Yesaya chapter number 1 verse number 18 manena kuti bwerani tikambirane chimo lingafire ngati kapezi lidzaletsa ngati matalala mawu amenewo akulankhula ndi Mulungu anthu amenewo atadzichepetsa kubwera kwa Mulungu kupempha chikhulupiriro Mulungu awakhululukira komanso Mulungu akakhululukira my calling has no repentance maitendo awo akozedwe kupitiriza ngati azibusa Mulungu atakhululukira kusiya zoyipa zimene akupangazo. Nde akakhoti asiya zoyipazo sindoti awauze machechi members kuti ndi mapanga zawo zokuti kapena asawauze angopitiriza kutumikira? Ngati ali
kuti akuzidalira kuno kwino simakhala bwino kwauza anthu achi. Okay. Ndiye muwauzano chiyambi chanso muno muyambacho mwembeni limodzi anthu achi. Okay. Ndithu. Okay, chabwino iko kunali kongofuna kungodutsirako tinaenda ndi history yanu kena karaenda ndi malangizo omwe tinali nawo mkatikati mwa ndimemu. Koma program yathu lero liti tinaita na abusa alamiki kuti atiyankhuleko zokhudza za fasting and fasting komanso kukapemphera kuphiri. Ndiye mawu amene tinapanga tinaitanira lero kuti atiyankhule zokhudza za fasting komanso kukapemphera kuphiri. Ndi chifukwa chomwe tinaitanira kwambiri lero, koma ndinaona kuti tisanapange foti pano sitimafuna kuti mtumiki angodutsa yayi. Timene kuti atiyankhulebe ndithu zambiri zomwe tikuona kuti atiyankhule kupatula mutu omwe tamuitanira, koma mutu omwe tinaitanira ndi umenewu. Komano timafuna kuti tingotenga kaye break pang'ono kuti tikapita ku break tikamabwerako ono netibweno ndi mutu kuti atisanthulire zokhudza za fasting komanso kukwera mapiri kukapemphera kuphiri kulodi ubwino wake ndotani. Ndi mafunso ambiri okhudza nkhani ziwiri zimene zizi. Ndiye titenga kaye break pang'ono kuti tingomwera madzi komanso muno mstudio tipokoze zina ndi zina kuti tione kuti part 2 tikamabwerera jegawo lachiwiri tipanga motani. Ndipo tikusiyirani ma sponsors athu azulanga amene akhala akutipatsa uthenga wawo omwe amatipanga sponsor pano pa Mabena Studio. Ndipo tikusiyirani kuti mubawo lina zimenezi ife tikumwera madzi kuno kuti tibwere tikukonzekerano gawo lachiwiri. Tathokoza tiona naso mukatha kuonera izi. Timamva m'machalichimo kuti akuti muli ufiti kulodzana azibusa akukhwima kwambiri, kukhwimira pamalo akakhala maprofetiwa, kukhwimira mamimbala zapatsa ndalama zambiri kuti asamaganize. Ukakhala no m'machechi ngati ena ndi ena olembedwa ntchito wamakhotera akhala pamalo munthu kukhwimira pamalo koma ali mbusa ufiti kulowetsa no matsenga mu chalichi. Munazivapo inu kukhala ngati mbusa kuti munakumana nazo pamene pamene muli ndi experience ino zokhudza nkhani zimenezi? Chifukwa choti munthu miki mundafotokoza kadaka kwanthaitali nalo wako ndili wachepere kwambiri kumene mudamvazo kuzoona anthu amatha kukhwima ndi akhale mbusa okondedwa ndi anthu. Anthu amatha kupita kwa asing'anga ndi azipeze ndalama zambiri ndizoona. Maudidwe amene azibusa amatha kulodzana zotheka zimenezo zilipo ndipo zikuchitika. Ndithu. Ndimafuna mutatiyankhula kuti anthu feti tiziona bwanji zimene zizi kwa anthu amene mukuona kuti anthu amene ali kutsogolo akufuna kuti atengere kwa Mulungu endi akutiuza zoti yayi zazithumwa yayi musapite kwa asing'anga zidalirani Mulungu. Chonsecho wako yankhula mthumba muli chithumwa kuti feti zaopa kapena kuti feti zamvera kwambiri. Mukutaziyankhulani zimene zizi ngati inunso mkhala mbusa mukhoza kuti yankhula zankhula kuziyankhula molani kwa azibusa amene akupanga zimenezi? Kwa azibusa amene apanga zimenezi apanga chinthu cholakwika. Akupanga zinthu zonse mphana ndi mawu a Mulungu. Munthu umene utalingira chimene wewe uli kumauza anthu kuti asapite kwa asing'anga iweyo kwa asing'anga kumapita uli mbusa imene chiti malijera. Okay. Wale anthu asachite kudzipanga wekha mwera kuti ukwanire wekha. Azibusa ambiri mene tikuonera kuvuta kwambiri likuti mvuta kwambiri ndi jera. Chimenecho chimene chatipangitsa kuti zinthu tisokoneze yera tifuna malo abwino tifuna femu adzitipatsa ndalama koma zonse zitu ndi chabe. Chifukwa chakuti chimene tifuna ife ndifumu wakumwamba, mfumu wa Mulungu, tilalikire mfumu wa Mulungu moyo uno ukatha anthu akapulumutsike komanso ife otumikira tikapulumutsike. Zimenezo zimene tinenera kuti tichite koma chifukwa cha jera makamaka losala ndalama zimenezo zikupanga anthu mapanga involve zoyipa komanso kumalukira zimene yosala. Ndekuwakhala kumaprofeti kuli ma rituals oti kumapanga malicho kuti ena atika mpaka kupha munthu kumene kumukwirira mu chalichi kuti akhale jenali mmoja munthu chakuola mphutsi zija ndoti ndi mamembala ambiri abwera ku chalichi. Zinthu ngati zimene muchitika zinthu zonyasa zochuluka m'machalichi.
inuwo kauri muna mmodzi so mwanthu amene mwavomereza pano mundinu mbusa mwavomereza kuti nzoona zomwe anthu feri mava ndizoona zikuchitikadi m'matchalichi mungateteze bwanji mamembala kuti mwina asagwe munkhwekhwe ngati limeneli? Choyambirira ndingateteze mamembala kwambiri chakuti apemphere kwambiri apatse mzimu wa chidziwitso. 2 awerenge mawu a Mulungu kwambiri. Mawu a Mulungu aja idzakhala nyali yothandizira komanso akhale anthu odzidalira pogwira ntchito asakhala alesi chifukwa nthawi zinaso mamembala akupangitsa. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Takulandiraniso pano pamapena studio muli ndine ndithu John Chika Mapena. Tikupitiriza programu yathu yomwe titayamba ndi mtumiki wathu amene takutanani lero Pastor Lamek Maire amenewa ali ku Cape Town ndaku Malawi, ndi mmodzinso mwa anthu amene amatitsatira pano pamapena studio. Komanso nthawi yake tinawo itana ndithu anatitumizira kuma audio awo omwe tinaponyako ndithu pa mapena studio pano. Ndiye tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti tiyayitani nanunso kumeneko ngati matsatira mapena studio ndi yanu. Mapena studio si ya munthu mmodzi, ndi yanunso nanu. Tikhoza kuyitananiso mwati mwatipeza mwatifikira kuti koma tili nenso za utumiki ndimazichita komanso mafuna mwina nditi agawa nawo anthu zokhoza zakuti tifikireni. Mapena studio ndi yanu, ili pano chifukwa cha inu anthu oyitsatiranu muli pamenepo. Kaya muli ndi funso ndi atumiki amene mayitana pano mungonena kuti alamikiwa ananena zakuti tafunsani pamenepo kuti odi zikhala bwanji. Tidzaona kuti funso tidzafuna kuti excuse likukwana pa topic. Ngati likukwana pa topic ife tidzakubwetseraniso pano. Komanso ngamwe funa kuti mudzakhale limodzi kuti mudzafunsa ife tikujambula kuno program ku studio kuno ndi zotheka pano pamapena studio zimene zimachitika ndithu. Sindoseka pano kuti mudziwopa iyayi ndithu. Tinakusiyani ajena Azulanga amene amakupatsani programu ndipo timakhala tikunena mobwezabweza kuti Azulanga amabwera chifukwa cha ndi ma sponsors athu amene amatithandiza. Kaya inunso muli zanu mafuna mudakhaso sponsor mukhoza kuti uzo ifenso mafuna mulatitapanga kosuta panga so sponsor mapena studio munjira yotere ndi zathu zomwe timapanga za business tiunikira kuno kuti tikhala ndi management tione kuti business yanu ndi yotani. Then business yanu ngati legit ndi kuti ife tidzakuzani zoene kuchita mudzakumana ndi anthu amene amapanga zimenezo za ma process okhuza za marketing pamudzi pano ndoti adzakuthandizani kuti mupange motani. Nambala ndi yomwe ili pachenipo ndoti mukhoza kuti ufikira nafenso tapanga zimenezo chofunika nchoti ife tidziyendera limodzi ndi inu. Ma sponsor amene mapereka sine kuti mapanga zifo ya business koma lofuna kuti fota amatithandiza muzambiri muno mu studio amafunika zinthu zambiri internet kuti zinthu zizikufikani. Timakhala munati kuyenda kudipira madera ena ndiyena ukajambula amafuna kuti zinthu zizikufikani. Timakhaso ndi equipment muno mu studio yomwe mafunika munati zipanga replace nthawi ndi nthawi kuti zinthu ziziveka bwino. Zonsezo timakhala munati nthawi ina kumene ausapatsani program timakhala muna chinthu china chake muno chaonongeka koma silingabwere pano kuti dzikuzana kuti chakuchaku chaonongeka mpaka sitipanga program ayi. Timakhala ma sponsors athu omweyo ndomwe timayankhula kuti tatithandizeni kwapa ona ngati ma microphone athu sakuyenda bwino
ndeli waja sama amatithandiza kuti okay mwafuna zingati atipange motel iyi momweni muzimakhalira mpaka tima khali kubwera ndi maprogram foti mazoti ena amene kuti ayi mwalowetsa business mbanji mubwetsa malonda pa channel imene chifukwa chomwe timabwetsa malonda ndi chimene chocho timafuna kuti muchimvetsetse ndithu chifukwa timapena studio ilibe sponsor ene soti munthu nakama ipatsa ndalama ndikandalama omwe kama kuti tikuchita pang'ono ndikumani ndetsa channel way ndi masponsor amene amatipangayo unali kungodutsirako ndithu kunali kungodutsirako kuti mwina muthe kuchimvetsetsa komanso mwina muthe kumvetsetsa kuti chifukwa chani timayika malonda pa channel imeneyi. Abusa takulandiraniso kachiwiri mu program athu lero. Ndithudi ndikhulupirira kuti break mwamwera madzi zizonse zili bwinobwino kuti tikhoza kupitirisa. Yes, tikhoza chifukwa chani chomwe tinakuyitanirani pano pamapena studio tinafuna kuti muti tiyankhulaneko zokhudza za mutu omwe tinali nawo kuti ubwino wakusala ndi ukapempherera kuphiri ndiye mutu omwe tinakuyitanirani pano kwina zina zija zinazongodutsirapo kuti tione kuti tiyenda bwanji ulendopo kuti ukamayenda mulendo sulephera kuyima pachitsamba upumuleko uyime pa mtsinje mwe madzi koma umakhoti ukudziwabe kuti ulendo tikupita apo patsogolopo ndife ulendo omwe timayenda panopa tafikano komwe timapita tafika ndi sitikudziwa kuti tiyambe kayi ndi yosalayi kuti kusala kudya akamati kusala kudya ndi chani? ndilemekeza kumwamba kwadya nthawi imene mwandipatsa komanso kwadya kundiyitana kuti ndikhoza kuphunzitsa makamaka za kusala kudya koma ndisanapite mutu umene mwandipatsa kuti tikambirane tiphunzitsane ndikufuna ndiyankhule chinthu ichi kuti chiphunzitso chilichonse chimene mpingo kapena chimene mbusa chimene mulaliki chimene prophet akuphunzitsa mpingo as a doctrine chimene kuti chipezeke chipangano chakale komanso chipezeke chipangano chatsopano chinthu chimene chikapezeka mbali zonse ndi kuti chinthu choni chopitirira chinayenera kuti chiziphunzitsidwa mu mpingo pachifukwa chimenecho fasting ikupezeka chipangano chakale ikupezekanso chipangano chatsopano pachifukwa chimenechi ndi chinthu choti inunso ndi ine lero tiyenera kuti tiziphunzitsana ndi kuchichita. Now mauti fasting kapena kuti kusala ndiko kudziletsa kuzakudya kapena ku chinthu chilichonse chimene chimapanga thupi lathu kukhala ndi machitachita kuposa mzimu ndi cholinga chofuna kupereka mwayi ku mzimu kuti ukhale ndi nthawi yolumikizana ndi Mulungu ndiko kusala. Okay, tikamati kusala ndi kuti mwina kuyankhula kwina ndi kuti ndikusiya zinthu za thupi kuzipha ku thupi kuti upange zinthu za uzimu ndiye kusala. Kusiya kusala chiyobina kusiya ndi kusiya zinthu zina ndi cholinga chofuna kuwanitsa chinthu china. Okay, jabwino. Funso lina la number 2 lonoti kodi kusala tikamati kusala anthu aya kusala ndi kusala chakudya chokha kapenanso ukhozosazo zinthu zina akamati kusala ndi chani weniweni? Nkusala chakudya kokha kuti basi poti lero sinaje tsiku lonse kaya kunyumba kulibe chakudya ndoti sunaje tsiku lonse ndi kuti basi wasala kapena ayi waenda ulibe ndalama ndoti okhala tsiku lonse osadya ndoti wasala. Tikamati kusala umasala chani? Kusala si chakudya chokha ayi munthu umenera usale chilichonse chimene chili ndi machitachita opanga thupi kuti likhale ndi machitachita osokoneza zinthu za uzimu. Ukhoza kusala chakudya kusala foni imene kugwira foni kupambira kuti Mulungu ukhoza kudzichotsa pakati pa anthu ukhoza kudzichotsa pakati pa banja lako ukhoza kupanga ndithu zinthu zoti usayandikire zinthu zina zimene zikhoza kusokoneza machitidwe ako amene ufuna kuti uyankhulane ndi Mulungu. Okay, munthu ukozoti ayineyo lero ndifuna ndikusala basi mwina kudya utenga chakudya upita ukhala pena pake upemphera
basi kungokhalira basi mna ndingozimitsa phone sinofuna ndiyankhule ndi nonse kudya ndaja koma ndoti ndifuna ndingozipatula nthawi kuti ndiyankhule ndi mulungu lero kuti ndikhale ndi nthawi ndi mulungu kumene chakuso ndikhoza kuti ndikusalaso kumene kuja sana ndakali pabwino mwanena kuti kusiya phone ndachibale zinazotero kunkhala ndi chakudya chokha koma ukapemphera ndimatanthauza kuti mwina mwachitsanzo eti kungokhala nyumba mwako basi kutseka nyumba koma kudya wadya koma no kuzimitsa phone yako basi kumangopemphera nyumba muja ikanjala kakuwawa nkudya kenaka basi upitiranso kupemphera kenaka basi kukhala mwina katsiku onse mwina kamene kuzipatsa mawu azitinatake kumene chakuso likhozotenga kuti ndikusalaso mwene kuja bwino kwambiri ndili yanke Jones ukuku tikhoza kuvomerezana kuti ndikusala chifukwa kuwasiya zikudzina chonge chotopa ngefokasi kwa mulungu koma ukhoza kukhala kuti uli ndi mtundu wakusala umene ukhoza kubwera under partial fasting partial fasting Daniel anapanga zimenezo amangodya kokha mtundu umodzi woyeza kudya zinazo osamaya yande kuvomera muna mwachidule ndikukhoza kukulandira kuti munthu akusiya zikudzina ndithu okay chabwino ndimafuna ndifunse kuti kusala ndi chani chomwe munthu umafuna upange ukamasala nanga ndi chani chomwe umafuna kuti munthu usapange ukamasala Isaiah chapter 58 akufokozera kakasalidwe kakakulondola komanso kasalidwe koyipa mwanjira ina akufuna kutiunikira benefit nga pangeno ndomewe kusala munthu kamasala sufunika kuti udzionetsera kapena kulengeza kwa anthu kuti kusala ayi munthu kamasala umafuna kuti uwetsetse kuti uchitire chifundo anthu ena ukhululukire amanga wako usachitire chipongwe anthu ena uonetsa kuti usasunge ngati zakudya ngatizazoyesesa kuti ukapya anthu ukapatse anthu ukamasala esetsani kuti nkhale hygiene yapathupi lako nkhale yabwino kusamba bwino bwino osaoneka momvetsa chisoni zimenezo zimene zimafunikira ndithu pakusala okay koma usenga kuti nkhani yosala zokha munena zimene zoti muna munthu basi kuoneka kuti pakhomo mwina zoti mwachitsanzo mwindi okwatira mwindi akazanu ndi akazanu akusala pakhomo akuyenera kuti akuphikireni chakudya akupangeni chakudya amene musasala mne akukozeni chakudya kapena asakozerera asakugire chakudya chilichonse asapange chilichonse pa nyumbapo mafuza kusala bwino kwambiri imeneyo ndiyamikire mapapa yanera ndikulankhula pano andiphangu wazimayi azimayi ngati akusala kapena ngati akupangazana lero sizichotsa udindo wawo pabanja lawo ngati azimayi akusala alene kuti aphikire ana ake aphikire amuna ake apereke ndithu ma services amene mayi amapereka kufamile ukaleka kusala kuja kumakhala mdalitso osati azisala kumathawa ntchito zapakhomo pake amakhala chipsinjo yoti kusala kuja wangodzizuza ndi njala chabe imeneja so mzimayi akamasala apange manage ndithu khomo lake bwino lomwe ngakhale ife azibamba anene tipange provide zakudya anthu anjere akulire tasire kenaka titikala bwino okay ngati uli mzibambo sinati unoti ine ndikusala basi sindisiya ndalama ya chakudya pakhomo pano basi ulendo pita kuphiri ukasala kapena ukhala pa nyumba kuti sunogula chakudya chilichonse ifoti ndikusala usapange zimenezo mzibambo ayi kumene unopereke zofunikirazo anthu aje andagwiritse ntchito iweyo dziko wakasalawo kumenewo ndi uzimu okay tikukamba pomwepo nkhani zomwezo zokhuza zokusalazo kuti ngoma ine opanga chani ndimafuna ndifunse kuti ukamasala zikuyeneka kuti ntchito yako chipinda ichichitike si akusala munthu umodzi wina sakusala nawo kwa amabanja timalimbikitsa kuti ngati mukusala mmene mugwirizane ngati banja okay mugwirizana
mukagwirizana muvomerezane kuti anzangano salani kapena ayi mwachitsanzo ngati kusalako uziyamba 6 to 6 ndekuti zinazo zizikachitika mukamasula kusala kucha. Okay, chabwino. Koma ngati mukupitiriza yosamasula mwene kuti mudikirane kufikira winayo atamalize kusala kuchapo. Komara anthu ena amapeza kuti akara kusala ndomuno anthu kochipinda kwaje ni wamagona laba muna akagona pa balanda ndoti koma fasting yayota kumamasula 6 o'clock amasula ayambaso 6 o'clock amama koma kuti asakhale limodzi ndi abambo mwina kukaka even ola abambo amene asakhale limodzi ndi akazawo mwina wakakhala pa jeni wakakhala pa jeni pa balanda pene kwagona chipinda chine fora kusala zimenezo tizizipanga hando morani ngati kwa anthu oti ali pabanja pamene akusala. Banja ndi church. Banja ndi church. Kazi ndi mpingo. Mamuna amamira Yesu Kristo banja ndi munthu wa kazi wake. Now uzimu umenera kuti kudzonetserera panyumbapo banjapo ngati kusalako akupa masula anthu amadzulo palibe chifukwa chopangira zimenezi. Okay. Koma ngati kusalako kuliko pililira kwa dry. Ngati yamati ngati fasting ngati fasting ya Esther koma no musunga nthawi kuti nthawi yosana kwani pasachitike sochina chiyonse choposera pamenepo. Yes, and now you're being able to house and alimbikizebe abatsule mpata atangeze osala koma fasting joba akamasula agaja ndikuri chiyonse yabanja liposa kuyenda. Okay, chabwino mafuna reverse 7 40 zimene zikuonongaso zikuphinja so anthu ambiri mabanjamu kuti akhona ali pa fasting ndiye kuti basi program ya nyumba koma fasting akumasula koma program ya nyumba yayima mpaka fasting atamaliza kaya ya mwezi noti mwezi wonse kukhala kuti basi zizi basi m'manyumbamo. Kumeneko kusowa chidziwitso zimene zikuzola kuika kumeneko kumpatsa mpata satana ende chifukwa chake azimayambira amene amapanga mchidwe mufotokoza apawo mwati muone mumabanja awo ndosakhazikidwa kapena amapanga amuna awo ngati uli mchiwanda zimene zisizoona amapanga kuti banjalo akuonongawo kayowo. Muli pankhani yomweyo mwachitsanzo eti kuchalichi angolengeza mwina unalibe madata nde wagula madata mochedwa wangoiona message ija mochedwa mwina analengeza mama yoyona yo kumadzoti ma kuti fasting basi we fasting meja kungoyamba osauza abambo luli pa fasting munthu amene ulo kwatira ulo pa banja ukakhoti kuti fasting ya kuchalichi kaya magrupu kaya wavera pena kuti pali fasting umafuna uzipange umpange prepare bwanji nzakoyo amene uli naye mbanja ngati mamuna ndoti umpange bwanji prepare mkazi kapena ngati ndi mkazi umpange bwanji prepare mamuna. Zimafunikira kuti mugwirizane ngati nafunika kale muja ngati mwayiona mmepeyo mochedwa munene kuti mupeze mpata amuna anu kapena akazi wanu mwafotokozere ndipo mugwirizane ngati atakhala kuti sanagwirizane nazo mmeneso kuti muone nje zimene mungatali ngasala kuzana nazo kumirizani mwanzo tindi anthu ena amene ngosatembenuka mtima neti amene no mabanja ngosatembenuka mtima amafuna zoti kwamanga mafasting yacho utimanga manzimu ngakho ngamuyese angakhathiki ngamoyeso ngokhima muzimu amene yosakuta foma ngumanga ngangalo ndipanga izi mwanzo ine akazolanga zobembera amazibetsetsa amazojimene ndi kupanga fasting kwa ile kusungosa adabita komasa amatoka ali kuti munthu uyu masuku awo akuzokhala fasting anytime chikuwanero chipoti ali ndizi sanga pangezi sanga jezi so zimangolengera babanja anulo kuti kapesera kawo zimu ukotani koma ngati mamuna ngosebetsetsa bwinobwino ngosamkhima mzimu kapena mkazi ndi bwino wapanga zadongosolo wapa kuti tingaononge mabanja. First ngoti zimenezi zokhalule nazo zoti mapeza kuti mwina ali basi mbambo sukudziwa wapita kuntchito mwina phone palibepo simuyankhulana koma wapita ntchito wabwerako basi wasambasamba wadya kena kayayi munthu nthawi yonse umati iyayi sangoti waropa utere wagwira amayi uvayi choka ko satana ndili fasting ilino ufuna ndichimwitse were kuti newe kamara fasting yambaliti fasting imene
Satana ndamene apanga fasting. Oh, Satana ndamene apanga fasting pamenepo. Asochititso wewe. Okay, ndimafuna ndifunso ine. Urodi fasting munthu akhoza kungokumana naye nkukuuza kuti iweyo ndimafuna kuti mawa ukhale fasting, ambuya ndiuza zimenezozo. Iweyo niwake osachiva, muntima musa osachiva. Fasting yoteroyo yongokuuza chonchoyo. Ukwena kuti uitenge kapena zikhale motani. Fasting imafuna nonso uchive kapena oyena kungokuuza kuti ukhale mu fasting, ukwena lokha mu fasting. Kungouzidwa kuti lero mpange fasting wana fasting asizabwino. Mmene kuti fasting ili yose Bible mulani muchitikali mpange study Bible. Peza kuti inali nzifungwa. Munthu amapanga fasting kuti Mulungu antereze ndikuti adaona kuti chilero chake afrejereze. Munthu amasakasaka thandizo lake. So chachikulu kufuna kuti pakhale chinthu chimene chikupangitse kupanga fasting. Mwini wakewe kapena ngati ukapempha mmalembero pakutumiki kapena ngati mendelero ndikonoroka chinthu ichichi chafunika munthu tisaine kudya kapena munthu jandimuuzi amayi kapena ndambo chinthu chani chimene nditachionera situation yanuyo chani tisaine kudya tsiku lakuti ndikuti ndikudya takambirana ndakukonzekeretsa yonja avomerezane nane tipange fasting ichi. Takulandirani so pano pamapena studio muli ndine ndithu John Chika Mapena tikupitiriza program yathu yomwe titayamba ndi mtumiki wathu amene takutanani lero Pastor Lamek Maire amenewa ali ku Cape Town ndaku Malawi ndi mmodzinso mwa anthu amene amatitsatira pano pamapena studio komanso nthawi yake tinawo itana ndithu anatitumizira kuma audio awo omwe tinaponyako ndithu pa mapena studio pano. Eje ni funso ili kuti mwachitsazo abusa angodzuka basi kupita pa chechi WhatsApp group nkungolemba kuti amemba la mafandi kudzitseni lero ndikusala kudya chifoti ndi nkhondo zomwe ndikumana nazo lori ayika zimene zazipa pa Facebook kaya pa cheni pa mamemba atsazire kuti nonso asale kapena zimene zazinza abusazo athalina zokha zimenezo asale okha. Mbusa amene ali machungu bwino pazauzimu sanga bange zozo. Okay. Ndi mbusa ya sanga bange pa mbusa kumakambisa kapo mpingo mamembers leadership nde makaso ndi praise team imagwira chito ngati ma intercessors ngati ufuna kupanga zinthu za very sensitive kumene ukhale ndi anthu amene ukozo panga team ya mphamvu kuti mukozo ngimukuyima nawo makumbiro mmodzi ndikwambazi it's biblical. Yesu Kristu anali ndi ophunzira 12 koma ngati ali mo 12 anali ndi ineseko atatu amene amatenga zinthu zikakulitsitsa anayambinga nawo komanso akalenga akafika pa station ina amasiya stage ile kupita chitsogolo. It's just mujeni yathu meti kuti maitenga strategy yathu kuti timene yokhala ndi anthu ena amene akuzithandizira kukulinyamulira nkhondo zimene kumana nazo anthu amene ali machuwa osali chinthu chati muchitenga ndi mwenye pachechi group ayi ndiyo ndasokoneza. Okay, nanga yonena kuti mbusa mwina nzimayi wabwera basi ayi ineyo ndimafuna mundipempherere abusa kunyumbako zinthu sizikuyenda iyayi nde iwo abusa aveke kuti yayi ndifuna kuti usale kudya ndamunako osapanga chilichonse yayi kumene koko muzingokhala mpaka fasting itati yatha membala uzidwa zimenezizi amwankhe kuti chani mbusa? Mbusa yosonewo akubweretsa isokonezo yakanjalo membala inekanga membala ndingavomera busaje basingapanga lero ya angu avomera koma sakapange zimenezo asakapange ngine ndisokonezo. Okay, fasting imathandiza chani moyo wauzimu wakhoto panga fasting? Fasting ili ndi mabwino ambiri koma ndingofotokoza mabwino ochepa. One, fasting imathandizira kupanga zimene Bible inanena. Mu Bible tindi ma figures kapena anthu amene
we look at them ngati malomodero ali Kristu ambaiblo amene adasala kudya ngiyembe ibangano yakale pali chatsopano Mose adasala Elijah adasala Yesu iye mwini adasala tikamasala kudya timakhala kuti tikutsatira mapazi amene adachita kale before ifeyo amene ndatsogoleracho 1 2 fasting imanthandizira munthu kuti akhale ndi nthawi yodzikhuthula mwathunthu pamaso pa mulungu wake pamene wapathupi kapena wadzilopa kumabize aliyense 2 3 fasting imagwirako ntchito ngati strong solution kapena kuti yankho la mphamvu lothana ndi mavuto kapena situation imene munthu akudutsamo amene ngolemereka mtima munthu amene wasala mzimu ndi choonadi amene ali chiganeni ali nchovuta amasala kudya amamva relief kapena amamva mpumulo amamva kuti tsopano munthu akudani akumuyankha manje ena fasting ndi solution ndithu yayikulu kuma situations kapena munyengo ne munthu okhulirira akudutsamo. Okay, mwina munthu unake sanasalepo chikhaleni chake moyo wake wonse sanasalepo koma kumana ndi nyengo zokhwima nyengo zowawa momwe mwina apite akauza abusa ampempherere kuti ndi bwino kuti angotenga fasting nkupemphera kapena apange chani fasting ikhoza kuthandizanso kupemphera kapena ndifunse kuti fasting ikhoza kunthandiza kusintha nyengo zake momwe mwina akanapita kwa abusa angotenga ikha fasting kapena apange motani. ngati sanapangeko ndi bwino kuti akumane ndi abusa ampatse chidziwitso chamene angachitire zinthuzo pangati sudapangeko ndikovuta kuti ungapange. Okay, umadziwa njira ukafunsa kwa anthu amene njira adayenda. Okay, chabwino kuti akumane ndi mbusa kapena aliyense amene ali ndi chidziwitso chambeka abusa eka amene akudziwa amfotokozere mmene angasalire kudya komanso ngati munthu ukuyamba kumene sitikakamiza kuti munthu akuzokhala tsiku lonse osadya ayi timamuuza ndiye mukuyamba kumene ukazongeyamba 6 kumasula 12 o'clock sikuto from 6 to 12 o'clock muletse kuti mupemphere mwa serious mudzipereka maso Mulungu kapena mungopanga minimize kanyedwe kati mamwera lendi masansi polo mukozogwisa njira masansi awiri ndiye kuti kakujeti jamu kwa half kwina kumupemphera ncholinga kuti nakasibu kuti ndikuwanga iti so pamwe ndi pang'ono munthu njalo khala kuti ukukuthandiza. Okay, pala anthu ena akudwala matenda mwina ka matenda a sugar ori mwina amafuna kuti pafupi azikhala akudya mwina amene akudwala matenda ori mwina sangakhale nthawi osakhala osadya amene onso fasting akhoza kupanga bwanji fasting kuti akhoza kukhala tsiku lonse kapena akhoza fasting yake imene mukuyenera nayo oti ya nthawi yochepa kwa anthu amene ali ndi matenda oti amafuna zidya pafupi fo ya mankhwala amene akumwa. Kwa anthu amene ali ndi matenda fasting imene angatenge ndimene ndafotokoza partial fasting timachilo ndi partial fasting akhoza kungochepetsa ulingo wa zimene amanyaza. Okay, munthu ukutenga fasting mankhwala ukuyenera kuti uzimwa mwina mwachitsanzo omwe mwa mankhwala a BP oti mamwe a daily kaya mwina matenda osiyanasiyana singatchule matenda pano koma mwina umadwa matenda osiyanasiyana mwina matenda aja amafuna kuti mwina umwe mankhwala mamawa masana madzulo ukatenga fasting mankhwala ukuyenera kuti uzimwa anthu omwe uli fasting kapena mankhwala usamwe foti uli mu fasting. ngati uli pa treatment ya mankhwala amene umamwa nthawi zonse ndi fasting wabwino ndikuenda kutokoza uja. Okay, ukapanga partial fasting mankhwala uzimwa kumbukeni kuti madokotala manesi amatipatsa treatment mulungu amatipatsa healing nde sungasiye treatment tabwezesani soma amene munankhula mwina ake omwe andigwira mtima kwambiri tabwezesani soma amene umati mulungu amatani endi manesi amatani mulungu amatipatsa healing kuchipatala madokotala ndi manesi amatipatsa treatment not care pachifukwa chimenechi opemphera akadwala amene kuti atsatire
chadongoso la chipatala ndipo akamalinga treatment ija mulungu amapereka ku healing kumbukani kuti mulungu apereka nzeru mwazo Mose mena ankabadwa timamva kuti adapatidwa ku chipatala manje mwana mwino mwazamba tanthauzo achipatala kulalipo so Mose kwa mulungu amene mulungu adamuyitana mulungu adaona kufunikira kukhala ndi anthu amene azipereka treatment mulungu akamanga perform miracle amachita perform miracle ya healing from something chimene munthu akuchita ndi miracle Bible sinachitike popanda china chake wafuna kuti munthu akhala kuti chimene kwayambapo payekha chimene wayambacho mulungu amalowapo ife miracle okay muongodutsirapo sonzo kuti tadwala kuchipatala tiyene kuti tipite kuchipatala ndithu tikalande chithandizo kuchipatala tikalande chithandizo chija noti mulungu abwetsa machiritso pa chithandizo mwetalandira munthu akadwala apite kuchipatala 100% chimo munthu akadwala akagule panado amwe si chimo munthu akadwala akumayenda kuchipatala amuthandize si chimo lino likavuta mukachotse kuchipatala si chimo ndithu nanga tsono nanga mipingo imanena kuti ayi munthu usapite kuchalichi amene usapite kuchipatala usamwe mankhwala zimene zijazi si zinthu zabwino muli zoyipa mmene muja ndoti tikhozoti menepo inkusokoneze kapena kumene kujamanena kuti chidziwitso cha mawu anthu amachisokoneza lukalo anayidokotala okay amene anayimba buku la Luka komanso amene anayimba buku la Machitidwe anayidokotala chifukwa chani mulungu amagwisa ntchito Luka amene ndokotala okay zikuza zimenezo zikuza zolakwika ndithu okay chabwino ndiye ndimafuna ndifunse kuti sinangati pajeni pa zokhuza za fasting fasting lero munthu akapanga fasting imagwizana ndi mapemphero so ungangopanga fasting kumangokhala usapemphera uwero ukapanga fasting udzipemphera kapena ukhoza kupanga fasting kumangowerenga mawu mulungu okhaokha kapena ngati uli fasting imakhoti ikupanga connect ndi mapemphero kuti udzipemphera fasting siyenda bayoka ibende ndi mapemphero umene chakuyimba fasting and prayer umene udzipemphera komanso udziwerenga mawu imene ndi Bible ndi fasting kuti ikhale effective imene kuti udzipemphera komanso udziwerenga mawu zopemphererana zomwezi tingachiteko pang'ono zokhuza zakupempheraze kuti kupemphereranaku m'matchalichi ndi zofunikira zomasanjikana manjazi kuti basi wayima kutsogolo mbusa kuyitanitsa ayi amene ali ndi mavuto yakuti abwere kuno basi even wapeza kuti ena mwina ali mavuto achisisi mawira zoti ayi ngati mwina ali ndi vuto achisisi kuti ayi musachite yankho monong'ono yayi yankhulani mokweza ali sadziwe muno kuti muli mvuto lanji kaya ndi lamalosa khala bwino yayi nenani zimenezo kaya mwina kulemba placard imene kuyimika mmalere kuti ayi ndi vuto lakuti kenaka adzikupemphererani zimenezi mumaziona bwanji zimenezi zofunikira mu matchalichi kuti zichitika zimenezo mwandifunsa mamusawiri kunena mavuto amene uli nawo publicly mchechi komanso kusanjikana manja ndiyankhe chonchi kulemba vuto la munthu kuonetsera pampingo alese kumaona kapena kukweza vuto la munthu kapena kumachitonena kuti ino ndikuonani iniyo muli mavuto akuti zimene zijazo sizoona ayi zosayenera ayi ndikupatseni chitsanzo mzimayi wopita ndi chigololo atapita naye kwa Yesu Khristu Yesu asanamuweruze mzimayi adapereka funso kwa azibambo amene adabwera naye azibambo aja adathawa pamene tsopano anapanga tiro ndi mzimayi uja privately payekha Yesu ndi mzimayi wa chigololo kupanga lilizi sipokhapo Yohani chapter 4 mukuona kuti Yesu akucheza ndi mzimayi
pachitime akulankhulana man to man awiri kukambirana zinthu zaujengo kukambirana zinthu kuthandizana nkhani yatha Yesu adapanga zimenezi malo ambiri ndi anthu kungomuzera mwana wakoja wachititsidwa pita chinthu chimene amapanga declare Yesu publicly chinthu chabwino mwana wakoja wachititsidwa pita chikhulupiriro chako chakukuza mphamvu zanga zikudza ine wachititsa so zimene zimachitika publicly koma zomati zomuuza munthu momuyititsa manyazi suthenga imeneyo senanga machali chimu munthu wapita ndi vuto mwina mwachitsazo ineyo ndi vuto malanga obisika mwina kuti zilonda ndino sindikudziwa kuti mafuna mutandipempherera ndayesetsa ndakanika ndiye waja wakuveri ulembetse vuto lako ulembetse ndoti akulembere nosekita akulembere pa placard mavuto ako aja uyimike mwamba ulembe dzinanga ndinakuti kuti ndili mavuto malanga obisika moto mwe kuti basi uyimike malere anthu alisadziira kuona akamakuwerenga ndoti kamerezo mule pamene paja anthu adziona ndimaona ngati pene wekeso kukhanga kuchotserana ulemu machali chimo zimenezozo palibe Yesu amene adapanga machiritso munjira imene yoyo zimenezozo nzachibwana zimenezozo ili ngati sewero ayina sewero amene drama ori nde munthu wapita mchalichi uli ndi mavuto ako ngati amene even vuto lomwe silofunika lobisa uvine kafuna ntchito akuza kuti uchite kulemba pa placard kenaka uyimike munthu uwayankhe kuzoti chani anthu amene akuza zimenezo kuchechi umene akuza zimenezozo uwauze zoti chani chimene kungobwerako usiku service imeneyo adzalira basi matana basi ndeno nanga iyo pempherana azibusa mzimayi hayi inetu ndilibe mwana ndilibe mphatso ya mwana ndeni mafuna mundipempherere abusa ndeni abusa ilozo ngati momuli lino munoti muli ndi amayi muli ndi akazanu kenaka akuzoti itendi yomwe hotelo ndikopempherere kapena ayi mubwere ku nyumba koma mubwere nokha amunanu musabwe ndamunanu yani zakupempherere ndikumane malakuti akuti vuto lokhudza mwana mbusa alipempherere alipo iyeyo ndi mbusayo ndi wamkaziyo kapena alipempherere morani vuto limeneli vuto lokhudza ana ndi vuto limene timakumana nalo almost ngati mbalo ineyo ile mwezi sungati kusungana ndi situation yotero now one kumpemphera munthu kumuyipanga lay hands sosala kuika spiritual ngati we shall lay hands upon the sick and the sick people shall get healed it's a spiritual one kupemphera mzimayi busa awiriwiri sizabwino suzimu menewo vuto lake so ikhaleso loti munthu alibe mwana zimenezo nzola kuika komanso ndali ndichenjeze kwa mtumiki anzanga kunena kuti ngati mukumana ndi mzimayi kapena afuna mapemphero kapena counseling ndi bwino kumayenda ndi mkazi wathu amene amakhala mayibusa chifukwa chake ndichi simavuto onse amene azimayi amakumana nawo mabanja amene amafuna mapemphero ena amafunika even zimayi zawo amene ndi mkazi wathu akuzokungwalangiza umene ngati zimayi zawo tere nthawi zina zibusa timatha kuzunjikira ntchito yoti mayibusa akatomulangiza zimayi zawuja friendly openly ngati zimayi zawo zachilungamo nkhani yacho opanda sona pemphero nanga nzimayi watuka mwina zilonda malo oje malo obisika akupita kwa abusa akampempherera awiriwiri sizofunika mwina mayibusa amene padziwepo pamene kuti zinthu zili motere mzimayi watuka zilonda motani malo obisika afuna pempheredwe mayibusa akhalepo kapena mzimayi akuyenda amuna ake ngati mayibusa palibe abusawa akhale kuti ali ndi azimayi anzake awiri amene atatu ati umboni komanso mzimayi uchi amatha kugwa munthu kupempherera kulonga manifesto chiwanda pafunika mzimayi angwire so tikapanga jiu ndi mzimayi timene likhale ndi mzimayi tikapanga jiu ndi mzimayi timene likhale ndi mzimayi mzimayi akhale mayibusa kapena azimayi angapo amene aliwere machuwa amene akuzothandizika okay mwachitsazo munthu wafika akuti ineyo ndibe mwana mafuna mundipempherera abusa ndoti ndi chinthu cholakwika kumuwuza kuti ukabwere ndi amuna ako tidzakupempherera nonse limodzi ncholakwika kumuwuza choncho
zimafunikira ngati vuto lina kuza mwana zimafunikira kuti mubereke banja lonse ausi awiri kwa mavuto ena amakhala kuti mwene safunira mapemphero amafuna kumene ndanza athu achipatala so mchifake ndafotokoza kuti kukaphunzira makuja kumethanizira fotokoza ngati fotokozera pali zinthu zina sizifunika mapempheroni zimafunika kuti munthu uja mwina mupange mipa kwa zake kwanza athu achipatala akatandiza achipatala okay manitsanzo kuti kaya kuti chiberekero chinapindika so kupindika kwa chiberekero kufunika achipatala akachiongole so zimene zimafunika nthuka zikamboja ndi vuto lina lake oti achipatala amba zimankhwala akasagona so zinthu zimeji zimafunika kuti mbusa uzimvetsetse uzidziwe pasangothamangira kupanga stabilize zinthu kapena kudzunjikira ntchito okay chabwino ndimafuna ndi foti pamene papa ndimomwe foti ndikhalizikirepo kwambiri kuti tikhale kuti tikuyendera limodzi apopo mwandiyankha ndithu motani mogwira mtima ndithu ndiye pali inanso iyi yomakhala yoti ndifunseje ndifunso ili kuti mwachitsanzo abusa angodzuka basi kupita pa chechi WhatsApp group nkungolemba kuti amemembala mafuna ndikudziwitseni lero ndikusala kudya chifukwa ndi nkhondo zomwe ndikumana nazo loti ayika zimene zazipa pa Facebook kaya pacheni papo mamembala atsazire nonso asale kapena zimene zazinza abusazo athana zokha zimenezo asale okha mbusa amene ali machulo kuno bwino pasauzimu ndendi manena kuti pali iyi system yomachitika kuti mwachitsanzo ine kumpingo abusa mmandidziwa kuti ndimapita ndi akazanga nde akazanga alembetsa kuti atafuna kumane ndi abusa ineyo palibepo atafuna awayankhule abusa ine palibepo awiriwiri kapena ola abusa awiriwiri mukakhale kumwe chako koma munthuyo mamuna akali pomwe muchechi mwemu ali pomweponso nthawi imeneyo ndi mwamwita muli awiriwiri kukakhala pasi kumakapempherana kumakayankhulana nkumapemphererana nzoyenera zimene zicha kapena ngati mudzozo munthu ali ndi mkazi ake amene ali ndi mamuna ake mumuyitane mamuna ake noti bwera tikhale tili limodzi pa zimenezo ndizolakwika mbusa ukakumana ndi mzimayi kumenera kuti mzimayi ngati alipo pabanja amene akalipo akalipo ngati amene ake palibe ule mbusa ukhale ndi mkazi wako sinangamati zina ayi izi zinza kufamile sindifuna kuti amuna anga azidziwe ayi mufuna kuti mulungu andipempherere zimenezo zoyenera kuti ayi zinzanga zokha simafuna kuti amuna anga azidziwe mafuna kuti mundipempherere abusa kuti tsona amuna alo asazidziwe abusa azidziwe ndi mbusanso ndi munthu naye mamuna konso ndi munthu ndimuna kuti ayi abusa mafuna kuti izizi mundipempherere kuti amuna anga sindifuna kuti amuna anga azidziwe kuti ndifuna mundipempherere zimenezi munthu woteroyo wakumana ndi mbusa apange react motani uje situation imene okay masosho ngati amenewo inenso ndakumana nawo imayanga yawo kumeku zimatero kuti muna mamuna ali ndi mavuto kuti somasuka kapena safuna za mapemphero ndi munthu otero akatifikira tikhoza kumuthandiza koma ndikunena kuti pamene ndikumana ndi mzimayiyo ineyo ngati mtsogoleri ndikhale kuti ndili ndi munthu wamayi ndikhale ndi munthu wamayi cholinga ndisakhale naye awiriwiri mzimayi uja amene ndikuthandiza uja ndithu okay nanga mwina mwachitsanzo abusa amayi mwina atalikira ndoti utenge wina wapambali kapena umuze iye kuti abwere ndi nzake ngati amayi atalikira iye safuna kubwera ndi amuna ake mbusa wene kuti utenge munthu amene akhoza kuthandizira mzimayi I prefer ngati mzimayiyo si mkazi wako amene ukuyenda naye awiri ngati munthuyo sali comfortable kusanga chotenga sheya kwa anthu ambiri kuti ngani imitse kaye kufikira maibusa atabwera okay chabwino kapena mwina anthu aja akhoza kukhala poteropo adziona zomwe mukuchita iwe nkumapempherera zimene zonse zikozoteka angakhala comfortable kuti ubwere ndi ambiri zamuti bwino enawo chimene tikuchitira enawo ndi kuti pasakhale zinthu zochitika kapena zolakwika mukazokhala mupanga zinthu zolondola koma
utumikiwo ndutumiki ndithu umakumana ndi zinthu silufuna kumpatsa satana mpata kuti satana angakhale ndicho kuti panga abuse. Okay. Ndithu. Okay, chabwino. Ndeno pamenepo I think pa fasting tagwirapo kenakaso tinaenda so kwambiri pa mapempheropa ngakhale sinali pa topic pathu. Koma no pano tibweno gawo lina lomwe lili lomaliza pomwe tufuna titseke program. Gawo lomwe tinalo ndira khudza kukapemphera ku phiri. Ndiye mekeza kumwamba chifukwa cha funso limwe ndipatsa lokuti kupemphera ku phiri. Ndifotokoza m'Baibulo muli malangapo amene Yesu adaonekera kumenechi. Yesu adapemphera ku phiri Matthew 14:23, Marko 6:46. Cholinga chake amafuna kuti akhale ndi nthawi yabwino. Kuphiri kuja ndi malo amene amatipatsa quietness, concentration, total devotion, deep humility. Timakakhala ndi nthawi pepanga zimene zikuphiri chifukwa focus yathu imakhala kuti ili ndi mpeyo ndi Mulungu. Kwa kuphiri chimene timapitira kuphiri nkufuna malo abwino a quietness. Yesu adapanga zimenezo. Yesu yamweyenso adapanga zimenezozo. Luka 16:21 pamene ankafuna kusankha ophunzira ake. Asadasankha ophunzira aja adapita kuphiriso kapemphera kaye. Yesu amene afotokozayo. Komanso Yesu yamweyo adapita ku Luka 9:28-36 pamene amakonzekera zilako zokumana ndi imfa yake pa mtanda. Adapita ku phiri ndi ophunzira ake atatu. Ukakapanga kumenenso adakonzekera for his crucifixion. So chimene Yesu amakatsata ku phiri kuchi amatsata quietness. Malo achoche. Sikuti kupemphera pa nyumba Mulungu sangayankha akhoza kuyankha. Koma pa nyumba pano timaopa ma disturbance. Ukhoza kukhala pa nyumba pano kupemphera kuti aneba agogoda. Zina zochitirawo kumagetsa kupanga izizo khange so zimene zilazo zimalikonsa deep connection ndi Mulungu. Kumene ukhala kuphiri kuja umapanga iweyo ndi Mulungu wako. So chifukwa chake timapita kuphiri. Kuphiri nkofunikira kwambiri kupanga zinthu zamapemphero. Okay, funso langa lina limene loti kodi pali kusiyana kwanji kodi ukapemphera ku phiri ndi kupemphera pa nyumba. Ndiye mwati chomwe mmatsata ku phiri kumakhala kuti quietness kumene chomwe akhale kwa quiet. Yes. Okay. Indeed. Koma okay, ndimafuna ndifunsa kuti phiri tikamati phiri mwina ena amakhoti ali madera kuti afulati mwina mapira nawo kutali. Koma kodi tikamati phiri mumalimeja bwanji kuti ilira kwana kuti ndi phiri oti nkhoza lankhula ndi Mulungu. Mumalimeja bwanji. Kapena ukhoza kukhala pa chire lo kumunda kwako nkungokhala meja apo nkhoenga kuti unapita ku phiri. Kapena mumameja bwanji kuti phiri latalika mumuyatalikira mapapa ndoti ndi phiri oti ayi lukwanira kuti munthu ukapemphererako. Kusala bwino kulibe Mulungu amene tikanene kuti Mulungu ndoyenera. Komanso ngati kuyambitsa bwino lomwe kuti cholinga chopita ku phiri ndi toto isolation. Nde ngati malo onse amene ukhoza kukhala kupanga isolate ku anthu kupemphera ndi Mulungu sikuto. Kaya kumunda, kaya ndi mutsinje, kaya ndi kuti, kaya ndi kuphanga, kaya ndi kuti even myself ngakhala mapita ku malo ena amene sikuphiri koma ndingofuna total isolation. So silingayeze ma-measurement koma tungofuna chakuti munthu akhale pa isolated place pamene akupemphera kapena amene akusala kudya zimenezo zimathandiza. Okay, noti khozonena kuti Mulungu amayankha kwa mwachangu pemphero lili lokapemphera ku phiri kapena lokapemphera olo pa nyumba pemphero lake ndili lomwe amayankha mwachangu Mulungu. Mapemphero onse Mulungu amayankha mwachangu amayankha ndinafuna kuzakali kuti Mulungu kalipemphera nyumba muno ngakhale kupemphera kusewu Mulungu akhoza kuyankha. Koma chimene timafuna ku phiri ndi total isolation. Now Mulungu kuti ayankheso pemphero munako nditsindike zimangolenga kuti iwe ikudu yako ndiyotani komanso stand yako ndi Mulungu ndiyotani. Okay, chabwino. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti ku phiri ukamafuna kupita ku phiri nkhosa yayikazi ndi abusa amuna akhozipita awiwiri ku phiri nzabwinobwino kukapemphera. Ayi zimenezo zisachitike. Abusa asapite ku phiri
ndi nkhosa yayikazi kapena abusa akazi ndi nkhosa yayimuna kapena nyamata praise team ndi tsikano praise team nyamata okwaya ndi nyamata tsikano okwaya membala mwamuna ndi membala wakazi asapite kuphiri ngakhala kuti akapangacho cholondola koma atsagula kale chance kuti choyake ikozokuka so kuphiri ndi bwino kumenda kuwanthu angapo chakunengata kupita andeka koma pasakhale zinthu zoti anthu akozoganizira kapena kuchitika molakwika zimenezo sizabwino zimaononga chikhristu. Okay, koma wena azimayi okhaokha akhozolengano pilophiri anyamata okhaokha nyitengano pilophiri kapena akhale ambiri mina anyamata awiri akazi atatu kapena anyamata awiri akaziso awiriso kutengano pilophiri zabwinobwino akhale ochulukirapo sivuto koma chimene nditsindike pakusolana manena kuti anyamata awiri atsikana awiri pameneponso sindikulimbikitsa akapange chifukwa awawa chilichonse ikoze kuchitika komanso anthu atati awaganizire zoyipa amazowaganizira. Okay, so mundiona kuti ndipange emphasize pali mtundu wina wa khristu kapena amamembala amene ndikakumana nawo mkatikati mautumizi amene amanena kuti hayi ine ndipanga asiyana ndazinena ndipita ndi zimayi ndipita ndi zibambo anthu amatha kulimbikira zotero kuti anthu kapanga chilungamo ife mukapanga chilungamo koma mwapangazi chikupereka chinthu cholakwika. So to avoid that I encourage ngati kupita kuphiri go anthu angapo kaya amuna awiri kaya atatu kaya azimayi ochulukirako azimayi mmodzi zimachitika bwino zimapereka ku identity kana picture bwino kaya mpingo wonse that's much better. Okay, kodi mbusa akhoza kungodzuka nkuzunza nkhosa kuti mawa tsiku lakuti tiyeni kuphiri anthu azimvere zimenezo zoti tiyeni kuphiri kapena zoti zimafunira kuti munthu payekha achite kuziva kapena muchite kugwirizana kuti tiyeni kuphiri kapena munthu akhoza kungowalamulira anthu kuti tiyeni kuphiri? Mbusa ndi mtsogoleri amene azikhala masomphenya malangizo mumalangiza zokhoza za anthu akuphiri network inadzathawa sina zauvene bwinobwino mumati bwanji tangubwezesaniso malangizo aja okhuza za anthu zojeni za anthu amene safuna kupita kuphiri? Ndimanena kuti mulungu amapezeka posepose ndizoona mulungu ndi omnipresence koma kupita kuphiri ndikofunikira chifukwa choti kumatipatsa chance yoti khoza zipanga isolate pagulu la anthu kudzipereka toka kwathunthu with humility pamaso pa mulungu. Okay, chabwino. Awandi kumapita kwenikweni koma mwina tisanatseke program athu mwina mukhoza kukhala ndi mawu ena owombera mkota mwina kuti kungowombera mkota pa zomwe tinayina program tinayina kapena mwina pali zina zomwe mwina mmafuna mwina mutayankhula zoti mwina umatu akana ndifunsa apa ndikanayankhula ko apa mwina pena pomwe tinasiyapo ndikupatseniko 2 minutes kuti ndi nthawi yanu imeneyi. Ndithokoza kumwamba chifukwa cha nthawi imene mwandipatsa kuti ndikhoza kulankhula mawu omaliza. Mawu anga omaliza ndikufuna ndiyitanire omvera amene akutimvera atimvera programu yochokera pachiyambi kufika pamapeto pano anthu ndikufuna ndiayitanire kwa Yesu Khristu. Yesu akubwera, Yesu akutifuna, Yesu akufuna tonse timulandire iye kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Ndipo iye akunena kuti akufuna amene ndife othodwa ndife olemetsa tidze kwa iye atipatse goli lake limene ndilopepuka ndipo tiphunzire kuchoka kwa iye. Yesu ndiye mpulumutsi wathu, Yesu ndiye thandizo lathu. Tiye tikhale ndi ludzu losaka Yesu, tikhale ndi njala yofunafuna nkhope ya mulungu osati zinthu za dziko lapansi. Zinthu za dziko lapansi pano zili ndi malire, zinthu za dziko lapansi pano zilibe garanti koma Yesu ndiye garanti yake. Kumbukeni kuti Yohane chapter number 10 ndime yake ya 10 yaulula kuti sikudza kodimbala kupha kuba ndi kuononga koma Yesu wamuna kuti pasaike moyo wochuluka. Kupitanira anthu amene mukutimvera kuti tiyeni moyo wochulukawo wa Yesu. Yesu adatifera pa mtanda, adatipulumutsa, afuna inu ndi ine kuti titumikire tidzipereke mwathunthu akhale mbusa wathu. Ndipo moyo uno ukatha tikapitiriza moyo wina kumwamba kumoyo osatha
kumene iye ndife titakhala tikukondwera komanso tikuyimba usana ndi usiku. Ambuye adalitse tonse ndi mawu anga amene ndinawo. Shalom, shalom. Tathokoza kwambiri pamene paso ndipo mapeto penipeni pa program yathu mwetine nayo tinali ndi Pastor Lamek Maire amene ali ku Cape Town. So ndikudziwa kuti mwina tisanatseke kwenikweni mwina mukhozolola kuti mwina kufuna share ma contact yanu kuti kwa anthu amene ankhoti munafuna kuyankhulenipo. Chifukwa kuti platform yanu ndi yayikulu mwina kuti ndipange share pala anthu ena amene amatha kungoonera mwina kutenga manambala aja ndizolinga zolakwika kati munthu angafune kuti ave information yanga mochuluka kapena zipenda kulowoza mochuluka akufikireni inuyo akufikirani then mutipatsa munthu. Tathokoza kwambiri. Mwina ku Cape Town mumapezekera Mbala Gate? Ku Cape Town ndipezeka ku Hot Bay muzinda wa Cape Town Hot Bay location yochedwa Mandela Park kapena kuti IOI Mandela Park. Okay, chali chi omwe mukutumikira Mbala Gate iti mpingo oli mbali iti omwe mukutumikira? Kuno Hot Bay kunoko ku school ya Sijonga. Ku school ya Sijonga tunatembera mu upstairs minute number 11 balire 2 o'clock. Okay, ofuna amene ali area amene ndithu kukupezani kuti azasonkhane nanu. Akoza kutipeza ali olandiridwa ndipo ti welcome olandira munthu wantu ndulose komanso ochokera dziko lilonse. Tathokoza. Ndimafuna nditseke programu iyi koma ndoti kamatseka programu ndikupemphani kuti mulitsekereko ndi pemphero. Ndikamaliza zangazi ndikuwuzani kuti muyikeko pemphero kumapeto. Pamene paso ndiye pamapeto penipeni pa program athu mweti tinali nayo tsiku la lero pomwe tina ndi Pastor Lamek Maire amene timacheza nawo mu program yathu inayi yatalikako ma program amasiku ano tizichita kotalikako pang'ono malingana nkuti sinangoti tifuna tizichitatu zonse pakamodzi tikakumana naye munthu tikhota tatheatu kuti tikamadza abweranso zakhoti kubwera ndi topic ina koma topic imene tamuitane nayo tithane nayo. Lero tinali ndi topic yomwe timayiunika kwambiri yokhudza fasting and prayer. Tikozongoti fasting and prayer komanso kukapempherera kuphiri kodi ubwino wa zimenezi ndi otani. Ndipo pastor amene tinaona kuti atithandizireko pa mutu umenewo ndi amene wanthu tinaona lero amene tacheza nawo zambiri oti taphunzira inenso zinthu zina ndaphunziranso zomwenso ndimati kodi kaniso zikuyenera kuti atiferezenda motere. Ndi mwethu tiumapangira pano pa Mabena Studio tikumaitana anthu osiyanasiyana. Next mukhoza khala inu, next akhoza khala anebano. Tifikireni ngati mulakoti mwendizoti tipange share pano pa Mabena Studio nifeni ntchito athu mukomwe tifikira tidzakuitanani kuti anthu adzamvenso kuti uthenga wanu ndi otani. Munali ndine John Chika Mabena kuchokera pa Mabena Studio. Tikusiyirani mtumiki Lamek kuti atipempherere atitsekere ndi pemphero program imeneyi ndipo akamaliza pemphero limenelo ife tingoti bye bye mpaka titanananso ndi mulendo wina. Pastor Abusa Amaire titsekere ndi pemphero. Zikomo kwambiri tate chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa kuti tikhoza kukucheza pano pa Mabena Studio. Zikomo Yesu chifukwa cha munthu amene munandipatsa kuti akuzondipanga interview. Ndikulemekezani Jehova chifukwa cha aliyense amene akhala kumvera programu iyi. Ndikuyamikani Jehova chifukwa cha ntchito imene yakugwirika malo ano. Ndikupemphera Jehova aliyense usatengera kuti ali kuti mukamkumbukire. Ndikulengeza chipulumutso Jehova kwa anthu amene sadapulumutsike koma akupera programu iyi. Kakudzeni, katumikireni, kaendereni. Jehova ndikulengeza mphamvu ya ulemero wanu, madalitso, chipulumutso kwa aliyense. Ndikupemphera Jehova chitetezo kuti ambuye mukatetezera mawu anu ndi moyo. Amanena Jehova kuti palibe chida chimene chimekiza pambani. Inu Jehova mukatetezera. Ndikutsutsana Jehova ndi chinzimu chilichonse chofuna kutiononga pamene tikutumikirani. Ndikupempheranso Jehova kuti ngakhale studio iyi mukayikweza ndi kuyidalitsa. Ndikulengeza ndalitso, ndikulengeza chipambano kwa aliyense amene akhala kupera. Koposaposa njala yofuna kutumikirani ndi kudziwani. M'dzina la mphamvu lodabwitsa chikondi cha Mulungu Atate, chisomo cha Yesu Khristu komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera chikhale pa ife tonse kuchokera lino kufika nthawi zamuyaya. Amen.
Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwe oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.